oh no. He's gonna tell me a million lies. Mamma mia, ma, ma, mamma mia, ma, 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 mamma mia, ma, ma. Please on the track. Sick, sick with it. Crew, let's go. Sick, sick with it. Pulanga funa futi, Sengalo se pulite aso, Roi mata senga tete tani. Tupulanga funa futi, Sengalo se pulite aso, Roi mata senga tete tani. Please on the track. Let's go. Mali, mali, tagata. Oh, se ale nei mea. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Ono le kole manai. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Se ale nei mea. E na o te whakamariana o le sungane a Silveta Kurene, ma le pese matagofie na, e na foi sa e faafofoga mai ai. O le taimi le tulai mai toe 9 minute ona talea o le itula e tasi. Ia tala tasi ona o atu lea mai po o le a se tulaga i tatou news mai po o a ni news mai le tatou atunuu pele o Samoa. Pei ona vaai atu lea ua alu atu i luga o le tatou Facebook live le tatou live lea uiina atu. Ae manatua ua leva ona alu atu le tatou live. Faamalulu atu ai le tatou atunuu ua uma le faatalofa ke le aoga. Oh, ko se faatalofa KB na auina atu. Ia faapena foi ia ma le tatou talo tau o mea na ua uma. O le taimi nei, ia, lea ou te vaavaai atu i so lau vaai po o nisi le mafuta mai luga o le tatou Facebook live. Ia, e momoli atu ai foi faafetai ia latou. Fea o i ai, o mai, ui kalofa e. Ia, lele, lele, ui kalofa e. Ia, lele, ui, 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 ui kalofa e. Kalofa e, kalofa e. Ia, ia so latou muamua e invite atu se vaega sia lea ou te vaavaai atu ai i luga i le Facebook. Ia, toe faatalofa atu ia te outou. Masalo o le a toe faalua ona fai atu le tatou faatalofa i le vaega lea i luga o le tatou Facebook. Ia, ona ua uma le tatou faatalofa muamua. Faatalofa kelea na na avatu ai le faatalofa manaia lena i le tatou atunuu. Ia, e momoli atu ai foi le faafetai ma le faamalo le soifua i latou uma. Ia, talosia ia o manuia uma le tatou atunuu, e leai se isi o mai, e leai se isi o maua ni faanoanoaga, ia, na o le fiafia uma latou. Talosia! O le taimi nei fia faatalofa atu ia Rosa Waiseki, faatalofa atu mai Kanata. Ua toe fe le manaia mea le mafuta mai Kanata. Talofa lava malo soifua tamaitai gafe ia Kalai. Talofa lava malo soifua malo le galue i lenei foi kula fai mai la o le galie. E osa se ia ia le kusinga o le u, ua misi ia ia le u. Fai mai o le galie. Mai talofa lava malo le soifua malo le galie i lenei foi kula o le galie. Ka ka ise pa ta o le galie le ke pi. Le upa ko New Guinea. O le upu ngalo galie nga ua se mei ia. O le upu Papua New Guinea. Na ngolong ko lua Papua. Nga la se se mei ia faapea ia. O kere lava nga lava fa Papua le mea o iai. O ia na la galie fai mai mea galie. Talofa ia Esther Sua. Faapena foi Esther. Malo soifua lau susuga malo galue. Ia la faasao mai Esther. Lelei kele Esther ma le faasao mai le tatou galie. Galie nga sa mai ia Saki. So le le ia Saki. Ia Kalai. Ia Kalai e le ona ia Saki nga foi oi. E me silo tusa tatou. Ia Ive. Ia Ive. Na u fai mai ia galie. Ia u fai atu ta ia Saki. Ia Ive. Na fai mai awa o ia na E gata lea, Toleafoa, sia na whamausili. Ia sina pisi o tamaitai lea o Toleafoa, ale ke piki. Ko i ponga, ko i ponga, ko i ponga le tamaitai mea, la ua, la ua pisi ai. La, la sa ngalo ka. Wha mai ponga. O, ai, oi wha mai, oi wha mai po. O Toleafoa la whai po ipo, po wha mai ponga la ainga. Le ai, sorry. O le ainga, wha mai ponga la ainga. Oi, ia lea kau sea ko i faapea ua Toleafoa la faaipoipo sole. A le mea sao ai ia. Te le iloa la i ai le mea na. Na mo faalogo le pisi faaipoipoga ke le iloa la. Ke le iloa la po ai ia ke iloa. Ka ilo i ai sei, na mo faalogo i kala. Ki kero ko runga le kamu. Ai sole fefe sole. A le gata i lea o Sini Taua Tumalumania, Tiumalu, le ua join mai. Faafetai la, malo te foso. Faafetai lava, ia le gata i lea o toatolu e latou le mafuta mai. Kalo share atu le tatou live faamolemole. E mai invite atu au friends. Ia, pe afea na te manao i au aiga, tau aiga, kou ekalesia, tou nuu atoa, tou itumalo. Le gata i lea o le vaega lena sa tou aoga muamua. I au X, ma Y, W, X, Y, Z. Ah, ale kepi. Ko na invite atu au ex. Talofa atu ia Rosa, ia Rosa i Seki. Ia pena foi ma Petaia Togafau, ia ma Vaelaa Tulafono. Faafetai lou mafuta mai. Tatou uma na lou mafuta mai luga o le tatou Facebook Live, ia faapena foi i luga o le tatou Simple Radio app, faapena foi i luga o le tatou YouTube channel, ia ma luga o le tatou website. Faafetai lava le mafuta mai. Lau lau ka ku pese le moto uma lava le mafuta mai. A foi mai le pese lea, ia ona ou alu atu lea, ia auina atu pe i ai ni tatou news na mai le tatou atunuu. So lau ke faa-Samoa atu a, ia mai ka ku i Afelika pe a, a, ko ko pese Afelika lea. Se fiafia foi ia kākā mai tatou pese Afelika po o le a se tatou faalogo foi i se i tau sui ai foi. O, se i tau vasa'i ai foi tatou musika Samoa. Oi, se vai atu tatou pese se faatalofa atu vaega lou mafuta mai e i ai ia Taunda Tonva Lautasi, faafetai lava Taunva Lautasi mafuta mai, faapena foi Sini, Sini Tiumalu Manaia Tiumalu, fai mai se pese mo Seattle, Washington State, faamolemole uso, faafetai lava le mafuta mai, mafuta mamao mai lava i nai Seattle, ia ma le tamaitai o Tin Tribe, Tin Tribe, Tin Tribe Brown le mafuta mai, faafetai lava Tin Tribe Brown le mafuta mai, le faigaluega o ia mafuta mai lava. Matua whai nat faigaluega. Pau o le mea o le tago tulu luga le Simple Radio app, ia po o le tatou website, e kago lai Google, e Google le tatou website, e Google loa. Ia na e faalogologo mea la ia le tatou polokalame atoa lava. Ia ma le 24 itula 7 aso vaiaso latou e tatou polokalame. A la e fai lava, kago open le isi au window, open se isi au window. Ia na e kago loa lea e ka i ai le tatou website na. Ia na e faafofoga mea la ia le taimi uma. A la e fai lava lau ofisa, fai lau admin, e fai kau, fai ifo lau tusi, fai ifo lea mea ma lea mea. Talofa atu ia T-Tribe pa, T-Tribe Brown. Malo lava faafetai le mafuta mai T-Tribe. Le kale o le pisi nei oe le ofisa na te ai. Faapena foi tamaitai ia Maina Vai, tamaitai ia Molo Matafeo, ia na malolo o ia i galuega ma feau feagai ai. Susuga Filipo Leolai, faafetai lava Filipo, faafetai Tipo. Ia po le tofa ia Tatiti lou mafuta mai. Ia koe faaauau kako pese, faamalulu atu Afelika. Ko maha ko ke ko haha koko. Mahoho ia haha o he he iku kua maha. Tolu le ma kala na fai. O le kau faamalulu i Afelika. Gana lea se gana lea Afelika. Ho maha te o haha tō. I o mo ha tō. Ni tale a faa-Samoa le faamalulu i ai. Ona o lea ua faasalavei tatou tala la e usu pese. O tala foi suga minuto le atunuu, pena foi se iuli, lau kamo. Te matiro mai. Nā mafuta mai nai Samoa. Ka o kai, mo whai fesili. Ia, alofa pe te o manu malo ale tamalo te general. Ia, ka koe top up foi lea o lana telefoni, lana Digicel. Uma, e, te alu tasi. Ia, ona o latou lea fai o tatou fesili. Faigofie lava lea. Ia, e te ono manumalo ai. Afai e te i nei i Niu Sila po o Australia, ia po o fea lava le atunuu e te i ai, po o fea lava se mea o i nei vai Amerika, e te manumalo i le CD. Ae afai e te i Samoa, ia e te manumalo la i le tatou top up, po o le tatou top up a le Digicel. Ua uma le pese, talofa e, ua uma le pese, E fefe i so la koe so mai sa te pese ia a koe faamalulu, faamalulu a KP, faamalulu KP South Africa ona ua se ta ua ua latu tatou pese a le kamahote ko me kiki. Kiki ka kaka. Kiki kiki. Ka kiki ka kiki. To leo ngai ke ka ua le igoa ka kiki. Ka kiki ngai ka ua le igoa. Fe fe so le ke pi so. Leai o le o le kau fai aku le mea lea o le o le foi a le o le mea lea le fai i le vaega lea lea o le o le o le vaega lea kau faa faasao felika aku le vaega lea o le kau fai aku i faamalulu aku ona o le tulaga ua i ai le pese. Ia ka kiki ka kaka kiki ki ka kiki. So le mea fai a ka kiki so. Pese le taina atu matou uma le mafuta mai, o le mafuta mai. Uma le tatou pese lea, e ona o latou lea e aumai ia po o le a se tulaga o i ai tatou news mai le tatou atunuu pele o Samoa. Aua ne i galo atu ai. Tea le tasi ona fai atu lea o se tatou fesili. E te ono manumalo CD ia pe e te manumalo ai foi i le top up pe afai na te mafuta mai Samoa. E o pa leo fai mai kale intro nei pese leo te usu mai o whakatalofa atu le ia Tautiva Lautasi malo malo i lau susuga kua kimu a Motueka kemi nei ui Motueka o wheku ai ke pi e kui i New Zealand pena foi Solomua Taiula mai leai o kiki kaka. Ia whakaota te pese na ia mai lava pese na ale au tulatoa. Oka oka e le manaia o nā pese pei ona faafofoga mai o viviiga na o le tatou atunuu o le taimi lea na taumafai ai tatou tatou te fia maua le saolotoga e po o le tutoatasi a le mau a ia le gata lea o Tupua Tamasese a le sa sa masaa lona toto pe afai o latou ia latou te le o silafia leai ma se silafia le vaega ia e i ai ia o ai le vaega latou te le iloa le mea kipi vaega na i se vaega na o tiuna lima ko lio sole sole a fai mai la tiuna tiuna o latou te silafia o mea o lo o tupu i Samoa i ma le ma le ma le tama ngana lino fo ale i le iloa e latou mea nga leaga fagagau nei sa o i latou uma lava tamaiti na fanau i Niu Sila pela foi ma Australia ma Amerika ia toatele latou latou te le iloa lena mea a na o i latou lava na fanau Samoa a pea o Lino na foai a Lino sa fo sa fanau i Samoa a talofa susuga ia Lino tasi foi o tama tuai o tatou Manu Samoa le mafuta mai ia pela foi Gina Lima Kolio malo galue ia ma le tofa. aua ia Tatiti Filipo Leolai, talofa lau susuga Mr NKP. E faapena foi Solomona Taiula leai o Kiki Kaka. Faafetai lava mafuta mai. O le taimi nei, ia, so o laku lava vaai po o le a se tulaga o i ai tatou news mai le tatou atunuu o Samoa, so o laku lava vaai. Ia, o laku lava e faitau sao atu ai ia oe, a, ia po o le a le tulaga o i ai tatou news, pe i ai ni mea o tupu mai le tatou atunuu o Samoa, a, a, mea lava e oko mai lava, oko mea i luga, ui fefe la mo tupu. Ui vaai a, la mo tupu le tatou mea lea ua vaai ua le ola mai, a, fefe, a, a, la mo tupu le tatou, se i taumafai atu, i faamale malulu atu lava se i taumafai atu le tatou, tatou pese ua le ua fai sina malo mai ia e le isi mea o lea okay lava luga o le tatou Facebook live ia le faaletonu mai le tatou alaleo a se o laku e taumafai atu a sau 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 o la motu faapea mai ai ia te au lenei taimi 26 minute te ale itula e tasi ia a lea ua sau ia lea ua sau oi talofa e velo mai a se koe fai faalelei atu lava leaga e faafofoga mai latou i luga o le tatou Samoa TV Talasi i luga o le website. Ae le gata i lea o luga o le tatou Simple Radio app. A o le taimi nei, ia so o laku la mai po o le a se tulaga o i ai tatou news mai i le tatou atunuu o Samoa. A lea ua vaavaai atu fe, fe, sau, sau le tatou news muamua lava lea. Lagona o le vaivai ae ua leai se mea e mafai Se pese fae vaai o tama matine ua o mai Le pou seilala lenei e te lue masivasiva. Ia le atu atu sa lau kakau fai atu faitau atu masalo toatele o tatou ia o lo o malamalama lelei i le faa-Igilisi. Ia o le news lea faatoa sau nei ia 2 minute e tea i le 11. Beggars can't be chooser in terms of 8 Samoa PM. Fai mai la le lau kaga lau atu masalo atonu fai te malamalama ai pe a lau faapalagi atu a. Even the very rich man, even the very rich and much developed USA need assistance from China. Samoa Prime Minister Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia na o le tulaga lea i ai, le tau faamalamalama mai e le afioga i le Palemia, le afioga ia Lupe Sele, Tuilaepa, le fa le tau faamanino mai Tuilaepa. E ui lava i le au milionea ma atunuu lelei, e latou te manaomia lava le fesoasoani a isi atunuu. E pei la le mea lea fai mai, USA need assistance from China. E lea la fai mai e tele foi manaomia e USA le assistance mai a China. Ah, sika kwa koe wha koe awina atu. Ah, speaking to reporters today, Tuilaepa comment on aid assistance being offered to Samoa and Pacific region. Mai o peka si o tātou ia aisi, aisi tātou atunuu ia tau atinae atunuu mativa. E mai o tātou atunuu lima vaivai o tātou le aisi. E le ke ke ngofo Saina ke ia ua mai se fesoasoani o kākou e aisi ia Saina. Le la e faapea mai. Beggars could not be chooser and Samoa will take aid assistance from any country. He said, it was good when countries compete to offer aid to countries like Samoa, the Prime Minister said. Even the bigger and most developed country depend on assistance from elsewhere, he said. Americans still need assistance, but they spend a lot of money on wars and spy on Russia. Ia na tulaga nei, o Amerika, ia, e nā foi e fesoasoani, e tatau ona fesoasoani i atunuu lima vaivai. Ia ae pei e foliga mai o na e tele latou tupe na e faaaoga ia i mo kaua, ae le faaaoga tatau latou tupe e avatu e fesoasoani i atinae ai atunuu lima vaivai pei o Samoa, Tonga, Fiki, e i ai ma isi atunuu ia lea tatou Solomona, Papua New Guinea, a ua tele latou tupe ua alu, o na e alu uma i mo kaua. Ia ma le o e spy ia Russia. A, o le tulaga la i ai, e le pa faamanino mai e le susuga ia Tuilaepa, ia pei ona tele foi ona faitio tatou, ia ona o le tatou mananao foi lele, po o le a lava le mea ua omai ai Saina i le tatou atunuu. Ia o Saina, ia lea ua pei ua manaia ai. Ae se fai sau kala laitiiti lea ou te le i taina atu tatou pese ua lava i ai lena news a. O alu atu i Australia, o alu atu, oka se manaia o le malae vaalele a, o alu atu i Niu Sila, o alu atu nei Niu Sila, i Niu Sila ia, manatua lea ke, o lea te sau mai Niu Sila, o ke alu atu Niu Sila, manatua ua leva ona fai le tatou malae vaalele, a, aua e tele lava o sau o la e fai le malae vaalele i Niu Sila. Ae tele o lakuga lea o ke alu atu i Australia i le lua vaiaso talu ai po o le vaiaso lea ua uma atu nei. Oka oka e se tele o le suiga. Suiga o le malae vaalele a Niu Sila lea ua i ai le manaia. Oka oka e se manaia o le malae vaalele a Niu Sila. Talitonu lava pe a e toe malaga, pe a fai foi e te malaga mai o i Australia po o Amerika po o fea lava e te malaga mai Niu Sila. Le manaia o le malae vaalele i Niu Sila la ua i ai. Ia o ka mua ki Australia, oh ka o kae foi sole, fefe sole, le manaia foi ia o le malae vaalele Australia latou. Ia ona ou faapea laia lea, oi fefe sole, a masalo ai o le tulaga lea o lo o taumafai ai lo tatou atunuu o Samoa ina ia fai faalelei tatou mea nei, mea o malae vaalele a. Manatua po o a tatou mea e fai nei atunuu, ia po o faigaluega lua misa ma se isi foi lele, a o se isi sa alu i Samoa, se palagi, ia po o se Saina, ia po o se Initia a. Se fai mai le Initia nei a, ia e fia mimika lava ma e fia milionea a o le tou malae vaalele sole, a, a o le tou taulaga sole le matua leaga. A, pei o le palapala, ia a o le makaga, a. O le mea la lena lea ua tele ina ou mitamita ai, ina ua ou alu atu foi i Samoa, ko se manaia o le tatou malae vaalele. La ua sili tatou malae vaalele, malae vaalele uma lava a Pasifika. A, so o le tulaga tonu lava lena lea ou te fiafia ai ma ou proud ai. O sala pe ma ke misa lava ma se isi o se Inikia po o se palagi i inei, ia po o se a lava. A la e manaia le latou malae vaalele. Tusa la e ua le toe fai mai sana tala i le tatou malae vaalele. E le aoga, e pei o tatou, e le aoga le tatou fia mika solo i atunuu ese. Ia o le tatou atunuu o Samoa le matua leaga mea nei. E faafetai i le tatou Malo i le taimi nei, le faiga o la mea o malae vaalele, teuteuina o le tatou taulaga. Ia, e tatou te mikamika atu ai foi i isi atunuu o le lalolagi. E pei ona ou fai atu ina ua ou alu atu i malae vaalele Niu Sila, oh, ka se manaia o le malae vaalele Niu Sila. Ou toe alu atu i le malae vaalele Ausetalia, oh, ka o kae foi se manaia. O i ina na ou iloa ai, o i tonu lava lea e taumafai ai le tatou Malo ina ia faamanaia le tatou atunuu, ia ma aasi foi lele, ia ma aisi ia Saina ina ia omai e fesoasoani i le faamatagofieina o le tatou atunuu. Ma e le isi aoga tatou te mika ai i lea atunuu ma lea atunuu, ia ae tatou o atu i le tatou atunuu, oi sole, e tasi lava le faimea o le tagata, e, e kou malae vaalele lava, e ese le makaga sole o le malae vaalele lia, a, ka, a, pei ni, pei se malae, pei se malae vaalele a mea o, o mea o, o mea o taifau, po o mea foi o manu, a, ia na faapea la ia, e le sau tala e mafai ona fai ai. Faapea la ia, e sao lelei lava, a. Ia, pei lava o tatou lea e mimita ina ia atunuu i fafo, a o le tou fale la i Samoa o le faleoo, a o le ausikaili lea e fai nei, e faapena uma lava le tatou atunuu. Le Malo, e le o nofonofo le Malo, o lo o galulue, faatino ane lea mea, faatino ane lea mea, ia aua se, se matagofie o le tatou atunuu. A, faatalofa atu ia Juliana Roberti, o tala mafuta mai, pena foi ia Taumasina Pepe Joy, pena foi Ramuta ai, talofa from Brisbane. Ia, boy, kasi le tamaitai la i ai le tatou faafiaga la fai. Pena foi KT Sa Sengwem, malo le faleautua atunuu, faafetai lava KT, pena foi ia P4 Pilikaki. Ia ma le susuga lea Alino Foai, tasi o tama tuai i le tatou Manu Samoa. Kia Siaki, ia Jerome Savelu, faafetai lava mafuta mai. Ia ma Juna Lima, Kolio le mafuta mai. Ia ma solako e lau mai le lisi o latou i o lo like mai le tatou Facebook Live. O Pito Pili Filikaki, T. Dry Brown, o pena Sini Tumalu Manuia Tumalu, Tony Lilo, KT Se Sheng Wang, Lino Foamai, Lino Foai, Lino Foai, pā foi tia Mickey, Mickey Rooney, Tamesina Pepe, Jerome Savelu, Rosa Useki, Tolomua Taiula, ma Petaia Tongafau, Vaelaa Tulefoa, ma Tea To'o, ma Mark Mainskin. Ka kai. Faafetai le mafuta mai solako ka ku pese matagofie wale mo tau. Le pese mai le susuga lea ia Faipoua ia Kopo. Fai mai e pese siloua ese le manaia o le pese ia toe faasolosolo e mafaufauga o le tatou atunuu o Samoa. Ma e faapea ifo ese lou mitamita o le tatou atunuu. Tatou tofi. Tatou atunuu pele o Samoa. Pese le moto uma e mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Tama o Meleke. Story. Fa fa se le me se story. Te te ma ko sa ko ba. Oh, ya wa fa ta fa ta vale. Awa lava ni ya fa ta vale se va na wa e fo mai fa ta vale. Manukau se se fulu fitu te te de sai Manukau. faafesagai ma le package. Mafai ona fesoasoani mo oe faatupeina o sa. Note pasi aiga faapitoa. Amata mai le 1.6% interest mo le tuufaatupeina o lou sa. Fesoasoani loa Jason 61 4 01 68 61 4 01 68 ia po o Harry 021 4 01 693 021 4 01 693. Sorry, Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Yeah. Dr. Roman. Yeah. Big brother. Yeah. Tēnā eva e ka pāngalalo, ava nei ngalo ana eva mai ia Iaros i le mole kei ka whakamāvenga mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai mai tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia i se tasi i le latou finance facility. Manatua aua nei galo mole kei ka 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe siasi latou Facebook page Mole Kei Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. E Sunset Auto Limited, le fale ni sinia i nā le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 o 51, 276 o 51, po o le 021 o 47 35 43, 021 o 47 35 43. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou. I lenei taimi o le tausaga. E na o nisi na o tatou kamupani pisinisi na e pei ona e faafofoga mai ai, ia, aua ne i galo ia te oe le tatou Nissan la. E fai atu ia te oe afai na e te le i alu e, afai na e te mafuta mai Niu Sila, ia po o, po o au fafo foi i Niu Sila, na e te mafaufau faatau sou sa. Afai na e te le i, sao lelei lava le kala na sa fai atu ia KP. Afai na e te le i ma, afai na e te mafaufau faatau sau taavale. Afai la na e te le i alu e faatau, ae sili ona e alu muamua lava i le Nissan. Manatua le tatou Nissan lea oka oka ai se tele o lenei fale taavale Nissan. Alu muamua e talanoa i ai. Le fale taavale le Manukau Nissan. Oka oka ai 17 Cavendish Drive Manukau. E tele mea e tasi. Faafofoga sao mea 1.9% le interest. 1.9% le interest mo le faatupeina o lou sa. Faatoa ou le iloa e oe manatua le Nissan, e le o se fale katila, o le wholesale. O latou ia e le faia mea taavale mo mai sao lava. E te maua le taavale fou lava i le taugofie, le 1.9 interest. Ko itiiti lava leai se interest. Ko itiiti lava leai se interest. Ko itiiti lava e togia na o le tau lava o le taavale. E pei ona faatau, o lea ka mai maua atu lea na faatau ai lau taavale. Ko se taugofie, taugofie. Afai la e te manao e ta te oo i ai, ona sau lea ta oo i ai. Ia o le a tele manatua e te mention atu i ai ia le tatou alaleo, ia ona tele pau lava lea i lalo. A o le 1.9 interest lena, ko kai. Ia le gata i lea, ia e maua foi lau referral, maua referral fee, ko e maua faamanuiaga foi lele. E tele mea e maua, e i ai faamanuiaga la e pe maua lau TV, ia, ia ma isi lava mea e te, na o lo o fai latou promotion na. Manatua le Nissan, Manukau Nissan numera 17, Cavendish Drive Manukau. E leai se deposit, no deposit. Aiaiga faapitoa, amata mai le 1.9 interest mo le faatupeina o lou sa. Fesootai nei loa Jason, susuga ia Jason, o le pule lava lea, o le 021 4 01 698, 021 4 01 698, ia po o Harry i le 021 4 01 693. Harry 021 4 01 693. Ia manatua e lua, okay, o fai mai, o le Manukau Nissan New Sales Team, na o taavale fou lava. O lenei soifuaga tatou te i ai, tau faamatala atu pea. Leai se aoga tatou te soifua ai, ae uma ifo lava lenei olaga, ia, tatou te oo lava i taavale foi lele 2014, 2013. Ia, tatou te le iloa po o le a le finagalo o le Atua ia tatou, pe te ua tatou isi 5 minute. Ae manaia lou alu lou e kiekie i le taavale o le 2018. Mea tonu lava lea sa fai e au. Ua alu faatau mai le taavale 2018. Lea la ou te fealuai ai nei, taavale 2018. Ona o lea ou te iloa, a ke ua i ai se mea tupu ia te au i le isi 5 minute po o le isi aso, ia a o lea lava la ou te le i kiekie se taavale o le tausaga lenei. O alu loa faatau. Ia manatua le faigofie, afai ou te mafai ona ou faia, e mafai foi ona e faia. 2018, lele e alofa atu lou taeao nei fia i palagi taavale 2018, 2019, a lea lava tatou te oku lava oka i kilomita. Iti a 400,000 kilomita o le isi taavale. A lea tou te o atu e ui lava ina fai mai o le 2017, ia ae ke vaai kilomita, oka oka se tele. Ae manaia lou alu lava o oe lava e tatalaina le pepa ila o le taavale lena 2018. O ila, o ila le Nissan. Nissan 17 Cavendish Tri Motor Cup. Te faatalofa atu vaega le mafuta mai, faafetai lava mafuta mai. Talofa atu susuga Matt Seinafo. Malo uso, faafetai lava Matt mafuta mai. Faapena foi tau Mesina Pepe. Malo Fasalau, ka mai se ka pese faamolemole se i faauma mai galuega o le aso. Lulu, lulu ka mai le pese lau sa, fai mai. Aso lulu, ka mai le pese lau Samoa matalasi ae ou te le iloa po o ai lau suiga. Seki, lala ka Rita Angela Laki lau fale. E pena foi Ramuta, fai mai nice music. E pena foi ma, oi le sile, Fina Lafaele, Fina la le fale, malo ke pi. Malo, talofa mai Chicago, ia, ma, Fina le mafuta mai Chicago, ma Gianna Ropetti, ia, faafetai lava. Rapunta le mafuta mai na, Ramuta i, le mafuta mai na i Brisbane. O lava, le lako ka ku pese le pe mo mana mai le susuga ia. Fai le mo mana mai ia le pese Samoa matalasi na. Na tonu le mea le tau fai tatou malo Samoa. Na ia faamatalasi le tatou malo, faamatalasi faamanaia. E pei ona i ai le pese le la ta atu. O le a ke mi pese ai? Ui! 5 star! Ma le pese na Samoa matalasi. Ina ua tulai mai tatou taimi 27 minute le tulai tasi. A ua pese lea, ia na ta atu le pese susuga Filipo Leolai. Ia, e le gata i lea maauina atu loa ma le tatou fesili. Bye. Maria na sungana ia le tofa ia Tatiti Filipo Leolai na CD fou lava na faatoa sau tausaga nei. Afai la na te mafuta mai e leai sau CD faafetai ane le susuga ia Tatiti lea le mafuta mai le taimi nei mo le pese manaia na viviga na o latou afioaga manaia o le faki o le pese manaia upu o le pese ese lou fia tasi na pese ese lou favor ese lou fiafia i ai le pese na Filipo Leolai o le igoa o le pese na le le latou e tau atu le manaia afai na te mafuta mai oi le manaia o le CD le susuga lea Tatiti Filipo Leolai na o au faafetai fai luga o le Facebook na e mafuta mai pei ona e vaavaai atu ai Filipo Leolai lea masalo na e pisi o ia feau ma tiute ma feagai e galuega o le taimi nei ia ae mafai lava ona e message ai ia ma e fai ai Filipo Tatiti faamolemole e fia maua sau CD faamolemole ua faalogo atu i le isi po na e fai ai lou auntie oi le a ka lou auntie fai ai mai honey honey aumai CD o ke mo whakau nei New Zealand. Ola, ui, o le uiga lea ua le taua le igoa o Filipo ua tau ane. Ia o le igoa lava la o lakou la e fai. O la e kau lava lakou i o honey baby, io o sweetie, io o o o babe. O kai tele sole. Ia na afai la na te mafuta mai. Aua le galo le CD na pe le pese na pe le fafa. Te whatalofa atu ia Popese, Popese, malo lava lou sai. Ia, hello. Hello, Popese. Ia, pena foi ma Ramuta, na fai mai le love. O ka, o ka. Kiki, kiki, kiki. Kiki. Be careful, right? And if you love me, ia lea oka kai se love me tamaitai Ramuta. Matua aua le galo te te whamanatu atu, le ngata leo James Satifui. Malo le tautua atunuu uso alofa atu. Faafetai lava. Ui, nofo ko lea. Fefe, kai kiki fanga ifo e le lea foi ia. North Korea e po South Korea le North, o North. O North Korea le leaga, le leaga la ko. Come on now, James, James. Why you nge ke wa? Ua pingi o se Korea ngā. Ia, James Satifui nā whamalo tatu atunuu uso alofa aku from North Korea. Ia ma le susuga ia Tauma, Taumasina Pepe, vaai o Niu Sila ngai avaku ai pese mo le manao, thanks. Tai lava Taumasina. Oi, oi fefe, Taumasina, please nga mafai nga ka mai le pese na, le ua ka aku le pese Taumasina, lea pei ona e faafofoga mai ai, o le tatou atunuu o Samoa e matalasi, o le mea lena o lo o fai e le tatou atunuu o Samoa ma le faigamalo, o le faamatalasi o le tatou atunuu, faamanaia. Ia na e sau le atunuu i fafo, ia a pisa mai se isi ia te oe, fai atu, ei, aua e te pisa mai e manaia mamao tau le matou malae vaalele i le tou malae vaalele. Toe manaia mamao koa le matou kaulaga i le tou kaulaga. Ia, ae afai la e pisa atu tatou i le mea lea i ai, ae pei ona ou fai atu, ke alu atu i le malae vaalele i Niu Sila, oh, ka se manaia. Ia, ou toe alu atu i le malae vaalele Ausetalia, oh, ka se manaia. Ia, ae toe pena foi ma le malae vaalele Amerika, ma Saina, Iapani, Inikia. Ia, ae afai mai la se Inikia ki au, ia, ma lou nofonofo lava e sao latou. Mea na e tatau ona tatou matala ai. Pe mafai ona ta mai se pese mo Brisbane faamolemole. Ia, yeah, sure, sure. Puta, e ka aku pese mo oe, o ke popole. Are se fai mo mo faasilasilaga lea mo kākou i nai Brisbane. Faasilasila atu ia le tatou konoseti tele lava lea o le a fai i ina i Brisbane. I le aso 24 25 masina nei, tusi lalo lau kalena, kusi i luma o le pusa aisa, ia pe kusi po o fea lava le mea e te iloa, o se mea foi lele e te iloa. Kama kusi i luma o le maulu o lo auntie. Kama kusi i luma o le maulu o lo auntie. Oia, oia, oi faiga KP sole, ea? Mo lo auntie o kama kusi i luma o lo maulu. 25 o Aukuso. Whisper. Ia o mangakua ia i taimi uma, leaga o ke vaai a lou auntie i taimi uma. O lou auntie o ke vaai ia i taimi uma. Lona uiga o le a lou manatu? E kusi i luma o se isi la e vaai ai i aso uma. Ia, e kusi i luma o so se isi ia ke vaai ai i aso uma. Na, tusi i luma le tatou 25 Aukuso, e $20 le kava o tatou cover charge. Ia, ae fai la i le hall lea, o le hall, pe pito i sili lea ona taua, o le aso. O le aso e fai ai, le aso 25 Aukuso, o fea nofoaga o le City, o Ausetalia le atunuu, ia a o Brisbane e fai ai. A o le hall, ia masalo toatele tatou na e iloa uma i ina i Brisbane. O le hall e fai ai o le BCYC Hall, numera 7, Jacaranda Avenue, Woodridge, Brisbane. Ola, le iloa uma latou. Ia, afai na te le iloa, ia ua tele lava ona faigofie ona tatou maua mea i tatou mea foi o le CPS ia. Ia po o lou tago foi ia e sue le map. Ma le Google a, alu a le mea ia fai mai a, turn left, after 5 meter, turn right. In 30 meter, you will get, you will, e taunuu loa lau destination. Vaai le faigofie mea ua i ai soifuaga nei vaitaimi a. O le music by le Afioga na Gafatasi. Gafatasi le Afioga Fuimaono la Eiso ia Vaauli, tasi foi ua lauiloa le tatou atunuu i mea tau musika fai faaili. Ia ma le latou faaili la lea tau o le tama o le Pine Band. Fofoga atu i ai, ia, o le a e faafiafiaina oe e au nei o Mr. Gama, pe lau kama o Tauiliili Petelo Lia. E BYO, mea pito sili ana taua faasilasila atu, e BYO, bring your own. Ia o mea uma lava ana te tau ana mo o lau vaitaumafa, ia o lau chips, ia po o le a lava le, ia. Matua le faatau ai o le sapa, e faatau eseese le sapa. Ia pe ke laku ma lau kuisi, ia ma lau drink, ia ma avatu foi lau paga. A fai la le sau paga, se mea te pole fua la toatele latou na ina. Ke laku ai, la foi faakalikali mai latou ia oe, la foi kilokilo mai latou ia, la foi kilokilo atu oe latou. E le iloa po o ina la ma ua i ai se mafutaga matagofie se ulugalii fou, ia ma maua ai ni fanau matau lelei i lena po. Taumafai foi lele ia fai se faamanatuga o lena mea. O ina o le a maua ai se ulugalii fou, fai ai ma se faaipoipoga manaia, ia ma tupu ifo ai ni oloa taua aulelei lena po, se mafutaga e amata mai i le tatou aso lea, 25 Aokuso. E na o le galo te o le tatou 25 Aokuso, toe faamanatu atu nanei, ia po ai fala taunuu mai le susuga ia Piki, Piki A, i le 4 se paia le itula e 12, e pena foi le susuga ia Tauiliili, le afioga Tauiliili Petelia, mai le 8 se paia le itula e 12 le po nanei. A taimi nei, faatalofa atu ia Ramuta ai, malo Andrew, ia pena foi ia Andrew Tuala, malo ai. Ui, se mea la e fai kau ai fua. Faatalofa atu ia Marcus Folau, faatalofa Marcus Mafuta mai. Ia Ramuta le fai mai ka pese mo le Brisbane. O le taimi nei, o ke ka aku pese mo le susuga Philip, o le ilo Filipo, o le susuga ia Lino Foai. Nā fai mai. Au le taina atu pese ia Lino Foai. Pe fai mai ka aku pese tama Faleata. Kama tuai o le Manu Samoa, Lino Foai. O le fesili lua uiina atu. O le tatou fesili, o le kama kiki, kama soka. O le fesili lea te manumalo i CD. O le kama soka, na kiki le polo o le kama soka e 10 feet mamao. A le mea malie, e kiki le kama kiki soka, soka le polo lea, faafefea ona koe foi mai le polo ia ia. Kiki le kama kiki le polo 10 feet le, pe 10 fuku foi le mamao le galue le polo. Ae ke ua koe foi mai le polo ia ia, faafefea. Taga faamatala mai pe aisea, faafefea, faafefea. O le tatou fesili lena, faafefea. Faafefea ona kiki e le kama kiki. E le kama kiki, soka le polo. 10 feet le mamao. Ia ae koe foi koe ia ia. Susuga ia Taleni Crowley pe mo le manao mai le susuga ia Lino Foai. Kama kiki Faleata. Ina ua tulai mai tau taimi 30 minute o tale itula e 2. Tua le tatou, afai lau te luelue atu. Ia, kafanga e lue lue mai foi mo oe latou. Afai na te mafuta mai luga o le laptop, ia po o luga foi o lau telefoni. Ia afai lau ke lue lue aku, ia ma foi lou lue lue mai foi mo oe. Ka fai le fai le mai o fetaui fola. E la se marina suga ne Taleni Crowley e pe mo mana mai suga Lino Foai se tasi foi na o alo pese mai na i Faleata ia pe one i ko kele nei ai tu malo Faleata i ese foi le taleni o le tu malo o ina ne sa ti maa ia saua ina ia male kele o fai pese pe one i vitamin e misiluki soa na foi la male suga na ia Taleni Crowley ia male kele o ko kai ia na te wangalo te au na ta o se foi pese ai po ina na sa tele na ma na ia ia na Faleata e pe ona e me to tele la to sunga petiki a me to tele la to na sa e mai na Faleata tamne pesa na mai sunga ia Taleni Crowley a tamne to manatu to lava to fesili ma to te vili mai e te vili mai ia te au i le messenger, ia po o le messenger Lopei, ia po o le messenger foi ia au le tautala atu ngā i lalo o Fuiava i Lili Faau Feagago. Ia pe te vili mai po o le tatou page le tatou alaleo le Lopei. E te vili mai na, ia ona maua lea o le tali. Ia te faatalofa atu ia Samantha Morris, faafetai lava Samantha le mafuta mai. E maka invite atu tatou friends i luga Facebook Live latou ia. Le gata i lea share atu le tatou live. Ia masalo lea toatele latou na o mafuta mai luga le tatou Simple Radio app. E la fai ma luga le tatou website. Ia o le so. Ia ua manatu la alu atu i luga le tatou aku le tatou Facebook Live i luga i nei aso. Ia se i tau sui atu ai foi se, se tau sui foi se faiga atuga. Aua le matele lava na alu atu le tatou polokalame na o luga lava o le Simple Radio app, faapena foi ma luga o le tatou website mai le 12 se paia le itula e 4. Taimi nei, Samantha Morris, faafetai o le mafuta mai, mai hi Mr. NKP. Faapena foi matua lue luga ma lalo. Uhu, pepe. E pei ona vaavaai atu ananafi ia faaali mai le fiafia o le tamaitai o Samantha ina ua fai mai koekoe aso gapō ase loo matua palagi. Matua nai loo matua palagi na loo faigaluega latou le wins. Ia po o le work and income, work income, work and income. Ia o latou la na le faasoasoa mai le seleni foi lele mo tatou penefiti mo tatou po o a lava mea tatou pe maua. Ia manatua a tatou feita tele i ai. Ona o lea tatou atu foi lele e faatele mai le mea, faalapoa mai. Ia ae fai mai latou e leai, se mea na e alu ai le tupe a oe. Ia o ina la tatou te feita ai. So le ia e le faapena Samantha. O le ofisa o lakou. O kenge lava lakou faigaluega faatasi. O lou matua lakou faigaluega. Oi, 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 e sao. Ia, o lou matua lakou faigaluega faatasi. Ae le faapea se thing o le winti. O le thing o le winti le kena kaumisa ma lou auntie. E fai ko sau lou auntie mai. E alu lou auntie o. E alu lou auntie ma ave le mea pe se foi au. Ma lau ma le mea. Se i vage foi faafofoga le kau nuu. E alu ma ave le kamai naifi. Oh ia ua ia. E alu ma kuu le ako. Mai whakakali e le mai kai la ka se mai ngi. Se mai na ke au le mai ia mea ke manga ala koe mai. Pingi lo mai fi lea. Oh ia ua ia. Ai lo oi, ai lo oi ke pi. Ia ma au foi. Ke au mai sa pelu. Sa pelu ke ma au yo le wins. Kau kua kala ngua kala ma ma le kanga kala i luma. Ka koe ngo sa va ko se kupe, se mea whakau se mako mea ai. Se grant se ko se lau kala se whakau se mako mea ai. Kai mai le le ai. O ka ngo lea whaariari aku i sa pelu. Oh, ia, oh, ia, oi, whai KP. Faatalofa atu ia Telea Pasi Fesolai au Tuvai le mau tamata mai faafetai lava. O le taimi nei, ia so la koe ka se to pese pe man mana mai tamaitai na Ramuta i mai na Brisbane. Matua se fesili na te vili mai ai. Afai ki kikiina le polo i le 10 feet soka, o le tama soka. Kago kiki le polo i le 10 feet le mamao. Ae toe foi mai lava ia te ia. Aisea le mafuaaga ua toe foi mai ai le polo ia te ia? Aisea le mafuaaga? Faafefea? Faafefea foi? Faafefea ona toe foi mai le polo? Faafefea ona toe foi mai le polo? O le fesili lena lea avatu, faafefea ona toe foi mai le polo? Ae 10, 10 feet le mea lea sa kiki atu ai. Faafefea ona toe foi mai le polo? E se le taina atu mo Ramutai, e le gata i lea o le au mafuta mai i Brisbane. Ia, faafetai le mafuta mai. Ma le susuga Piki Brother! Molimau e faamaoni. Ina ua tulai mai toe 6 minute ona ta lea o le itula e 2. E faafofoga pea tonu Mr. Galo. Welcome KP i luga i le tatou Samoa TV Talasi, Samoa Radio Talave. Le pega tafailagi na o le www.loptvradionews.com. E ma luga i le tatou Simple Radio app, ma le ma luga i le Facebook Live, ia ma le tatou YouTube channel. Ia la, aua le galo ia te oe le faalefu ma le sua mamoe. Aua le galo ia te oe foi le manukau ni Sam, faamama avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia se tasi e latou finance facility, aiaiga faapitoa. Mafai foi ona fai meaalofa mo oe refill fee, mo ni uo ma aiga e faailoa atu ai le auaunaga ma faatau ai nei lou sa i le manukau ni Sam Gas. 17 Kevin Drive Manukau. Telefoni o le 0987 1865, 0987 1865. Pe asiasi latou Facebook page Manukau ni Sam Gas mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ia na Eva e kapana lalo, ia aua ne galo atu o Heva mai ia Iado, i le fale taavale o le Monokeri Car, 10 Station Road, East Penrose. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sou sa. Tele taavale e filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani le loa le susuga ia Iado, i le telefoni na o le 021 524 040, 021 524 040. Manatua le Monokeri Cars, 10 Station Road, The Sunset Auto Limited, le fale ni sinia ina le 81 Hula Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 o 51, 276 o 51, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau o le New and Used Cars. Manatua, 81 Kuia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. So se plano mai. mamao mai o le pese a lau kama o KP so le a ia sorry KP ua uma le tatou pese so so le se fai faalelei au mea so ai loa le KB la kape ai le pese ia fai mai lea ua kape ua mau aku lau pese so Whakamalie nā le susuga na ia Simpson ma le pese na fai mai o lou atunuu pele e le mafai e le mafai na galo lou atunuu pele lou atunuu pele o Samoa. Ui, faatalofa atu ia Molo lea ua toe mafuta mai. Ia, ala e moe moe a Molo, ia, ke i luga. Ah, alii ke Leaga la e faigaluega se kenge. Sa faigaluega agapō ia. Sa sa ka fao agapō. Nana e. Nana e, lea ka fao a. Lea sa faigaluega mai ia la e. Lea ka kau le la e moe o ia. Leaga la sa ka fao agapō. Ia ka fao, ia oso foi ta fao sa faigaluega se tino. Molo, te leva Molo mafuta mai. Tamai tau Esther Foleni. Lea ua mafuta mai sui o le tatou Samoa TV Talasi, o le tatou Samoa Radio Talaave. I luga o lau upega tafailagi le lea o le Facebook. Na o lo mafuta mai na Amerika. Se taimi kolosi atu lea ia Esther. Manatua lau avatu le tatou fesili. Ke ofo ia te outou Filipo Leolai vili mai. Ia le gata i lea o Esther Foleni, Gafa ia Kalai, i latou uma e mafuta mai luga o le Facebook Live. Vili mai, manatua e maua lau CD fou lava. A lea o le CD a le susuga ia Piki Brother. Ia po o le CD a le susuga ia Prince True. E te manumalo ai pe afai na e te vili mai nei Niu Sila, Australia, po Amelika foi. Afai na e te vili mai Samoa, ia e te maua le top up e $20. Top up aku ai oe i nei. Top up aku ai kako pakalame. Ah. O te mea nei, te whatalofa atu pe afai na te mafuta mai, ia te maitai ana tele pasi fasalai, afa mai, a oe e KP e alu, ma le sele ulu, ma ka kupa, oi ia. Ia pe o le whata mafuta ma le vaega ia. Ia pe o le whaamatala e KP pe a o le taimi alu e le wins. Ia po o le weekend income. E alu e complain. Ai misi ale taimi lea a. Se le taimi lea mo laku o ke laku e mai lau ka. Mo o lau ka. Ale se kupe kamu. Taimi la manga ke masawa i o mane. Mane mane. Ia mane mea whai lalo le polo. La la. Se le whaaloalo le sapelu o le maifi o le polo. Ke mi wa ke masawa i ma le polo i o. Ia ma le polo i o le wins. Oi, oi, ia sa O lea tau nenefu atu lo mafaufau i le polo lea tau mai ia lea faatoa iloa nei sa'o. Ah, leaga o le polo o le upu faaaloalo lea o le naifi. Ah, savali o KP ma le polo. Pei ona fai mai Aperamo, ona tago ai lea o Aperamo i le polo, o le polo o le naifi. Lea faatoa ke lea faatoa iloa atu sa'o la KP o le naifi. Ah, o le a mea ke moe, i faaaoga mai le polo. Leaga o le leaga o le upu faaaloalo lena o le naifi. Ia na le manaia le faaaoga atu o le naifi ma le sapelu i luga o i. Faaaoga lava le polo. Ma ou lago lea ma le polo i o. O kikilo, ke faifai lava mea o kikilo atu ai. E pei lea kau keke'e mai lava au i le tupe lea ou te mana'o mai. Ia kau ese matou meaai. Ia ou fai, kau loa faaali atu i ai le, ou loa faaali atu i ai le au o le polo. Faaali atu i ai le au o le polo i ai. Oi, o le au o le naifi, a. Faaali atu i ai le au o le naifi. Ia le au o le naifi. O le polo, leaga o le polo le upu faaaloalo o le naifi. O kau loa faaali atu i ai le au o le polo. Ngā la ia, ngā la ia. Ia, ke ia ua fefe loa ma si, ua fefe loa ma le ulupo'o la i o. Fefe loa ma le ulupo'o fai mai. Fia se mea ke mana'o e avatu. E fia se mea avatu whakau se ko mea ai. Fai atu e 200. E maoga ma ko aiga se 100 kālā. O le 200 kālā ko maoga ma ko aiga. Fai ka malo KP e ka pa. Toe faatalofa atu ia Gafa Kalaiva Muta ai faafetai mo le pese ia ma le vaega uma na. I se taimi ona kolosi atu lea o tamaitai ia Ese ia aumai foi po o le a se tulaga o i ai le latou po o le a tulaga o i ai o i American Samoa latou o le mea o lo o i ai. Ia ma le ke po o le a mo nofonofo ai le tamaitai o Ese i o a le KP. Kikilo atu i luga o le kamu. I ai. Kikilo atu ua i ai le mea na le nofonofo i o. Auoi, o le a le mea? E ke le kaua atua, e leaga e kiga le mea. Kiga la le mea. Auoi, o le a mea, o le a ke ai kiga fua ia. Nei, kikilo atu le ua, e lo manofongofo umi ai o le mai kai loa. E kalagoa le faaipoipoga ea. Kalagoa ko le kalagoa le wedding pe fea fai ai. Pe fai oi, pe fai oi fe ai San Jose. Ia pe fai foi ai oi i ngā American Samoa. Oh, Oh, ia, sao la. Oi, faatalofa atu ia Lotu Tulia, matau le lagona atu au tala, leo tele le pese. Uso, ofa atu uso, faafetai lava. Faafetai lava Loto, ia, la, ia, faafetai lava mo le feedback, ia, gata i lea, ia, o le, o se mea foi lele, aumai foi, ia, faafautuaga foi, ia, le laka pe, lalo le leo o le pese. Ah, atu faamanatu atu lava le tatou fesili na, te manumalo ai se CD, ia, le gata i lea, o le e top up o le Digicel, pe afai na te mafuta mai i Samoa. O le fesili, o le kama soka. Kiki a le kama soka le polo alu atu, alu atu, alu atu, alu atu, alu atu, a 10 feet le mamao le alu le polo. Ae paga lea, o le mea malie ai, toe foi mai lava le polo. Toe kiki atu lava toe foi mai lava le polo, toe foi mai lava le tama le polo. O le a le mafuaaga? O le fesili lena po o le a le mafuaaga ua toe foi mai le polo, pe faafefea? Faafefea? E aumai lau tali, vili mai lau tali, pe faafefea? Faafefea? Fea ma kiki le polo, kiki atu i o 10, 17, 10 futu le mamao. Ae toe foi mai le polo i le tama. Ia le tali ua aumai se lako e lau atu tali o le vaega ina aumai a matua seiloga lava i latou e vili mai. Seiloga lava i latou e te vili mai matua e taugata foi le CD latou. Ia e togi au le CD maua le polokalame le tatou alaleo. Ia e le mafai o sona avatua le CD. Ia le gata foi le top up seiloga lava ua e vili mai ma lau tali. Fai mai le tali e isi vaega ia fai mai laga la e kiki atu ae tali mai e le ref. Tatau ona sao lau tali. Ia fai mai koe ka'u e a ia fai mai koe sao lana tali. Se ua le ituaiga mea malie a. O lou aunty, o lou aunty na e tali mai. Fai mai ia lava faapena lou aunty. Leaga e fai ana tala fai mai e sao a ia. E sao a ia i taimi uma. Leai se mea sese ia, e sao a ia. Ia, lea fai mai lea le Lei Leach, uto le Lei LJ. Fai mai a laga la e kiki atu ae tali mai e le ref. Se, tatau ona sao lau tali, fai mai koe sau ai, fai mai tatau ona sao lana tali, talofa e. O le tamaitai o Penatete Falavaau, fai mai kiki a kau, mai e kiki a kau, kaupou, koe foi ai la ia koe liliu mai sau ai saga luau. Ua ia fefe, fai mai e liki aku, fai mai e kiki aku kau le pou, ona koe foi ai la ia koe liliu mai sau ai lea ai lana luau. A le isi tatou a le tatou le isi tatou tali lea fai mai alofa alofa maimau fai mai kiki faakau muamua i le fai post koe mimilo ai lea. Oi fefe. Matua sese foi lea tali. Ia koe sau le tali e Penatete Falavaau lua sau lana faalua. Vaai aku fai post pei sa kiki polo aso ia. Ua fefe. Fe fai aku le tali o le fesili ae leai. E so laku isi tatou tali ia faamolemole lava afai le te mafuta mai. Vili mai lau tali. Ia pe le la vili atu foi. A uma le tatou pese la taina atu mo latou uma e mafuta mai. Ona ou kolosi atu lea le tamaitai lo ese Foleni. Ia mai foi po o le a se tulaga o i ai le tatou o le a foi le mea ua i ai o i tatou o i Amerika Samoa po o le a tulaga ua i ai. Ia po o afea foi le faaipoipoga. Ia fai mai KP po o afea faaipoipoga. O lea ua sau le isi tali lea mai ia Oteta Tuna Taulealo fai mai kiki pei la e kiki le ulu. Aua e fefe le sese foi. A. Toe fai atu ai le tatou fesili lea faamolemole. A lea ua sutu minute le itula e 12 fai mai le fesili. A kiki atu e le tama soka le polo pe a ma le 10 mai kiki atu le polo taimi nei, kiki atu le polo. Alu atu le polo taimi nei, alu atu le polo 10 mita pe a mamao le polo, alu atu le polo, foi atu le polo, toe foi atu tama. Koe alu atu le polo, koe foi atu lava le tama. Koe foi atu lava le polo i le tama na sa kikia le polo. Tasi la pese viviiga o le tatou alaleo e pei ona fatuina e mafofogaina e le susuga ia po o le tofa ia Tatiti Filipa Leolai. Manaia lou luelue mai ai faamolemole. Afai ou te lue atu, e tau fai ona e luelue mai a. Afai e uu faapea lau telefoni, luelue mai faapea. Afai ngai ke laptop, faapea mai. Computer, a. Samoa. Silafaga na o le susuga na ia Tatiti ia po o le susuga Filipe Lolai ma le pese na le sa fatuina viviga na o le tatou alaleo. Ka lo ka ni ngai kau mai oe a ke pi pese na a. Kau mai e ua ka ma sole. Ia fo pe fai le whakau se pese CD se si so. Whakau se CD. Na nei le ngoa, lo ngoa mai nei. Na pese mai ei a Filipo. Na kau mai KP. Kau mai a KP so. Manaia tele le CD na Filipo Lolai i le gata le pese na viviga o le tatou alaleo. Ia male kele. Oh, ka o kai le love song pese malie. Na atoatoa mai le CD na. Te whaatalofa atu ia Sky Pauli. Ia lea po Poli foi. Le fai mai ia, fai mai Sky Poli. Ia po Pauli, fai mai. O le pela se toa 10, sa whaamalolo Iesu, ae toatasi sa toe foi e faafetai ia Iesu. O Iesu, o le faatusa i le tama tamasoka. Ae o le lepela toatasi sa toe foi faafetai ia Iesu. O lo faatusa i le polo Sekiuso. Woi, ka fai. Ia, a le ai, le ai, matu e se se. Manaia tali, manaia foi le tulaga na aumai e Sky Pauli, po o Sky Poli le tatou kako fesili. Ia, ae, le, o le tali sao, o le mea sao a. O le polo ana kiki sao a kamasoka. O le ia ma se isi mea, e le o tatou fesili e le kamisolo. O le kamasoka ana kiki a le polo. A kiki a le polo, kiki aku se fulu futu le aku le polo. Koe foi mai le polo le kamasoka. Pe whaawhewhea. Whaawhewhea se fulu futu. E le, e, manaia le kali a Sky Pauli. Ia, ae pangā lea Sky. Ia, e se se lau tali. Nai manaia le whaauinga o e whaleagaga mai. A o le tulaga ia o le fesili a ia laku sao a. O le polo ana kiki a le kamasoka le polo. Kiki aku a 10 fiti, 10 futu le mao le polo. Ae koe foi mai le polo le kama. Pe whawhea. Pe whawhewhea. Ae te whatalofa atu ia Loto Tulia, tau le lagona atu le leo i le pese, ui, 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 mawhapikaua ko le mea lea, whai. Ia, na, o le tatou tali na, o le tatou fesili na faamolemole. O le taimi nei, ia, lea lava e le i maua se isi e vili mai, po o le tatou fesili, e le i maua lava se isi, a, e iloa pe aisea mo le vili mai se isi. O le taimi nei, so lau ka ka pese lea, ia, tau fesootai atu te tamaitai ia Ese Foleni, ia, po o le a le mea o lo o tupu i o, pe i ai foi ni tatou news mai i ina i Amerika. A sili ka ku o le kemi, se ko aku fesootai ia te tamaitai ia Ese. 20 minute le itula e 2, a uma lea, ia ona foi mai loa la ia lea, ona auina atu lea o se tatou faamalosi. Faamalosi foi lele i le mafaufau. Manatua na e le o tali mai seiloga e sao se tatou fesili na auina atu. Ia ona matua mautinoa la ia lea o lena mea. A se o taumafai atu te tamaitai ia Ese Foleni, ia pe maua atu. A se o taumafai atu ia Ese pe maua atu i le taimi nei. A talosia ia ae maua. A Ese, tali mai lau telefoni Ese. Ia lea la taumafai atu oe pe po o le a se tulaga o i ai ia tulaga foi i ai oe ina se a foi se news e maua mai. E manatua le tatou atunuu faafofoga lelei mai ia. O lea la taumafai atu tamaitai o Ese ia aumai foi se tatou news mai o i le mea foi o lo o nofonofo ai o, ia po o le a foi le mafuaaga ua nofonofo ai o, ia ae le gata i lea, ia po o le a foi le te tala mai le tau o i American Samoa, ia po o a foi mea o tutupu i o, a, a lea la ou te fiu e vaai atu po o le a mea o tupu, a, talofa e, talofa e, talofa e, Ese sau. Sau, lua sau, lua sau tamaitai o Ese, ia lea la ua alu atu loa la ia lea e aumai, ia po o le a le mea ua tupu ia te ia. A, lea ua sau. Lea la ua alu loa e kolosi atu i ai, ia kalosia mai, ia, give me luck, wish me luck, pe mafai ona kolosi atu ia Ese i le taimi nei, ia aumai po o le a se tulaga o i ai le tatou tau foi nai American Samoa, ia, a, po o le a foi ni news, po o a ni mea o tutupu i American Samoa. Lea ua kolosi atu i ai, ia, kalosia ae kali mai le tamaitai, ona fai lava sina faaletonu, ia o le faigata ona tatou fesootai, ia, ma ona o le mamao, ia le gata i lea o le vaivai foi o le tatou internet, ia, ae pei lava o lea ua vaai atu ua tagi le telefoni i le taimi nei. A, KP, a, lea ua, ia, afai na faafofoga mai, lea ua tau maua se fesootaiga ma le tamaitai o Ese, sui o le tatou alaleo, o lo o i ina i American Samoa, a, e masani lava ona i ina i San Jose, Amerika, ae peitai ane o lo o i ai ona malologa, ia, pei ona i ai o ia i ina i American Samoa, ia ona fuafuaga foi. Ina ua tali mai, faafetai ina ua tali mai le tamaitai talofa e, talofa e, loa faatalofa atu loa ia Ese i le taimi nei. Talofa Ese! Talofa Ese! Talofa. Talofa lava lau susuga. Talofa lava. A, ia. Talofa lava lau susuga Fiava. Malo soifua Ese, ia, a, lea ua faafetai lava mo le tali mai, talitonu fai foi sina pisi o oe ia i tulaga foi tiute, ia a lea ua a lea ua avatu lava kolosi atu lava i fia maua lava e matou, ia po o le a se tulaga o i ai ia ia oe i ina. O le fesili muamua, e, o a mai, o a mai lau Afioga Ese? Manuia lava, faafetai lau susuga. Ia, malo lava. A, Manuia lava nei itu. Ia, la atu atu loa lenei taimi Ese, ia, Kepi, Ese! O le ke vaai aku mau, ngai kalamoa i le faamoemoe, po o a fea whakamu o faamoemoe, po o fea fai ai, pe fai i ngai Amerika, pe fai oi i San Jose. Ngai faamoemoe. Le iloa a po o le a le isi faamoemoe. Ngai faamoemoe Kepi, ui vai ia, le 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 iloa mai ke ese a. Ia, a ka'u lava o le ke me pe koe masina, whanau mai, o le o le ka'u o le ka'u vave nei ke ua ka'u pe a masina. A, na, ese, ia la o le o whena te te mine ese, o la tulaga lei, o na te shopping, po na te fale, ia po na foi te tono lotu, fale sa? O lea ua le fale. I taimi nei. Ia, e, o taimi nei ua toeitiiti, ua toeitiiti a fale le tolu i nei foi i Amerika Samoa. Oi, ia na e vave le taimi, ia, vai tasi, e lua itula le vai, ia tasi le itula, le vai tatou, E. Ia, o, talanoa foi, talanoa la ina i Amerika Samoa, o le a le tulaga ua i ai le saosaoa foi o le internet ia ia tatou ina, ua fai le wifi, po o na lava e slow, po o na ua gaotata foi mea na whaanga. O le taimi nei ua malosi le wifi i nei o Samoa, ona o lo o i ai le suiga fou lea o le Astra card, lea o lo o o lo o faia nei i nei faatoa amataina, ia o lea la ua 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 maua ai la ia ia le le alualu i luma o le o le o le wifi lea ua alu ai nei i Amerika Samoa foi. Ia ona o le tulaga lena o le o le isi foi vaega o le telefoni foi po o vaega o le Astra card i nei lava i Amerika Samoa. Manaia la, na la na la saosao e e logofia le tafesootaiga lea e fai, e ese ma le malosi mai o lou leo, ia la foi e vave foi le O lea lava. Le pei o le mea foi lea foi a a u u a a a a u a a a a u u a a a ia a a ese ia ia fai sau tala po o le a tulaga e i ai le tau i nai American Samoa i le taimi nei. Ia, o le aso nei, fai lava sina whāuli mai o nei aso, e fai mai e timutimu le aso nei ma cloudy, ia, o lea la ua fai sina whāuliuli mai o nei aso, o le a tuulu mai foi timuga i se taimi o luma, ia, ae e le o la, e le i la lava i nei aso. Ia, ae o tulaga ina tau i nei i Amerika Samoa. Malo, ia na e, o le a se tulaga i le mafanafana ma le malulu, o tau manaia le tau malu le ea i le taimi nei, po o na lava e vevela lava. O Samoa ia e leai lava se suiga o le latou tau. E le pei o Niu Sila ma Amerika e suisui foi lea ia tau ia, a o Samoa ma Amerika Samoa e le suia le latou tau. E, mo le tau lava e tasi e le malulu tele, e le vevela tele, ae manaia lava le malu mai o le agi malu mai o savili. Manaia tele, e isi foi taimi a ona timu, sole matua kimuga lava ali, a, pei se, matua se, e, vaavaai atu i isi taimi, a, masalo, ia, isi taimi na faatoa e taunuu atu ai i ina, o le malosi o timuga, a, ia, lea lava e faatalitali atu lava po o le a, faatalitali atu lava po o le a le taimi e taunuu mai ai le tatou pese foi o viviiga foi o le tatou faga'i tua, a lea e le i oo mai, mafai ona e mese mai tatou pese na i se taimi o luma, ese. I, e se i maua lava si mea ua faafaigata lava ona ona fai ia CD i nei vaitaimi ia se se i maua lava ia fesootaiga ma se tasi o o o o uo foi ia o lo o o lo o i ai ana equipment i mea na ia ona faaavatu loa lea o tatou tatou pese. E leai se faigataga o le tago lava email mai tatou pese, email mai le tatou email address, ia, send mai, ua, e fia tatou pese na i ai? E lua. Na e lua, Ona e le mafai ona faaopoopo ai ia nisi pese ona o le o le tulaga o le aoga. O le tulaga na i ai pese na e lua, o pese ia e lua sa fofoga uma, sa fofogaina uma lava e oe, a, pe o pe i ai ma nisi sa fesoasoani atu i ai. I o a'u ma ma se tasi foi o o alii pese ua lauiloa foi ia lana faaili ma lana taleni foi i Amerika Samoa aemaise ia ia au ei ia o ia foi lena sa Saina ia ona iga foi le faili sa tā i le aso o le fua a lea faatoa mavae atu nei i le vaiaso na tea nei i LA, i Long Beach, California. Oh, malo. Oceanside. Ia, se faatalofa atu vaega le maota mai ABC se o i Fopou, talofa uso, ua mai lou aso uso, seki ala ukiuki aoauli, faafetai lava, pena foi Sky Pauli, seki a uso, thanks. Ia, na ua fai mai, ua le, o sao lana tali. Ese, ia, o le a se tulaga o i ai le le tulaga i ai oe i ina, e se taimi e vave toe taliu ai oe i ina i tatou atunuu tele o Amerika? I o le aso 21 o le a faapena ona toe taliu atu ai faigamalaga a lenei tagata foi i Amerika. Ok, ok, fea ke pi. Sole, kua umi kele sole. Kua umi a sole. Se mai le kua aso valu sole. Ese, o le a se tulaga sa i ai faafiafiaga a le susuga ia le Joseph Parker, Richard Parker, sa matagofie le faamoemoe pei ona i ai le tatou reunion, ta, ina. Manaia lava le faamoemoe Sama i le taimi na i ai nei i Amerika Samoa. Faatumulia lava e tama ma teine tuai a Laau Maualuga Fagaitua. Ia, ae a faapea lava la e open concert, ia masalo ua faatumulia atili, ia ae ona o le tulaga o le reunion la oa, ia lea la sa faatumulia ai foi e tama ma teine tuai a Laau Maualuga Fagaitua. I nā foi taimi manaia lava le faafiafiaga Sama. Ia, ae sa usuina foi ana ia isi ana pese fou ma mea uma faapena. Ia, o sa i ai foi le video sa pueina, ia, ae ua le manino tele ia video ona le sa fai totonu. Ae manaia lava, manaia lava le tulaga o le koniseti e Sama. Malo, faafetai lava, faatalofa atu ia Falaniko L Talivaa, na mafuta mai i San Jose, California. Ia masalo le e le tonu ai le mafuta mai, ia masalo ua fiu faatali mai oi, ia Falaniko na Talivaa na mafuta mai i San Jose. Pena foi Uliana Malaeini, talofa lava malo tautua KP, alofa atu, ia tamaitai na Uliana Malaeini. Ese, e nisi o tatou nisi foi lele paaga le tatou alaleo, ia aemaise foi ia na alii pese foi na e mafuta i na American Samoa, ma e feiloai atu i ai. I o tama o vao. Oi, oi. O tama o vao le sa feiloai atu ai foi i le latou koniseti foi sa fai ai i le maliu mai i nei Amerika Samoa, ia ma si tamaitai o Eme. Emi Tola Eteru. Eteru. I, ia, ma si DJ lea o Vince Liu. Ae le susuga ia Piki Brother. Ia. Susuga Eric Newville. I, ia ma si tama na tuagane na ia Big E o Eric. Eric. Ia, ia, ma le gata i lea, ia, ma na toatele foi lena e feiloai atu ai ia nisi foi o tama tuai ma teine tuai o le tou fagaitua. Le a se tulaga sa i ai oi, sa matua e faateia foi i lau vaai i nisi foi ua leva le tele i toe vaai ai. E, o tulaga la faapena ua tau le iloa e au isi tagata. Ia, ae sa omai lava faafeiloai mai ia ma talanoa mai ia, ae muatuai o le iloaina lava pe lava o fai sina matua vaega na a o tausaga ia ua laiti tausaga ua fai sina foliga matua. O tulaga na ua le iloa ai ua faafaigataina ona iloa foliga. E, ae la se tala a le vaega ia oe. Le se latou tala ia oe. E pei o oe pei ua toe pei tele e pei tele tai tele taitai a pei ona e pei foi lele ke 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 vai ia oe. A e i se isi na pei foi lele ua e toe vaai ai foi lele ua toe amata ai se mafutaga fou, amata ai se mafutaga fou ina i se isi foi o tou tausaga, po o se isi foi o nisi tausaga ina pei ua e toe alu i lou mafaufau. Ia, e leai ia, e leai ma se mea faapena. Ese, e ni mea o tupu ina i tatou atunuu, a tatou atunuu American Samoa? E, tele a mea o lo o tutupu nei o lo o e ia nisi o o friends ia o uo foi ma paaga o lo o nei foi. Ia, o nisi foi o tatou au mafuta masani ona mafuta atu. Ia, o lo o o lo o o lo o i ai lava ni faafitauli nei a mai Samoa. Ua ua alu alu i luma le faiga o O le aisa ia latou ua ia aua matautia le fateteleina e le o e le o maua lava i le vaega lea ia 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 tagata ia ia tagata ia e mafua mai ai mea na ia. A alu loa ma le suesuega au maua loa e au ia se i se i fai atu sina tala mulimuli ona o lea o lo o mafuta mai faatoa mafuta. Ia ae faigata lava ona tuuina atu se faamatalaga i nei taimi. Ae alisi mai, o le fai mai ke pilo po o le mea lena lea ona e alu soo i nai Amerika, e o i ina le maua ai lau aisa. E leai, a e te le tagofia lena mea. A, o le pule aisa Tele, lea. tele, vevela, vevela le mea lena, tulaga ina i nei Amerika Samoa e le o, e le o maua lava, le o maua lava e, e, e nisi o, o lo o filogia, o lo o filogia ai ia, ia tulaga o mea na ia ae tasi o luma ona tuuina atu lea se tatou faamatalaga i tulaga na. Ok, ese, ia laga na e te e se tulaga a fuafuaga nei afiafi, a se e fuafuaga le afiafi ma le nei vai e ke le pese o e le ususa sa pese le reunion. E le i usuina se pese le reunion ona e e ese le sekiina le polokalame. Kofu lava le ia e le fai vasega e fai agai i group tuufaatasi ia ia vasega tai 6 tai 7 i le lio e tasi, ia ona fai lea o latou faafiafiaga i le aso atoa ia ae e le i faia se polokalame vaega pe usu ni pese a le tagata e le i faia ni polokalame faapena. Ia ae sa usu ni pese i le maliu mai. Oh, oh ia. I le mea sa fai ai le Fai le koneseti la le vaega na o polokalame vaega lea. Sa malaga I le i le vaiaso na atu ai se vaega lea. Ia, malo faafetai lava ese. Ia, o le a tulaga i o a au mea, o a mea e fai a oe, o a manatua e tatou e malaga atu i American Samoa, ia po o Samoa foi, ia manatua e tatou te le iloa po o a mea e fai aua tatou te le o faigaluega. O a lava se faamatala mai a matou nei mafuta atu, ia po o a au mea e te ala mai loa i le taeao, ia o a au mea e faapasi ai lou aso, ina ia vave ai ona uma lena aso, i lea aso ma lea aso, i feau foi lele e fai i lea aso ma lea aso, ia i lou nofo i ina i American Samoa. Ia, o le tali atu i le fesili foi lau susuga, ia, e eseese lava ia aso ma ona tulaga, ia, feau foi ma galuega. Ia, o isi aso ua o mai au ua o ma paaga foi e matou o e tafao i nisi faaitu. Ia, o isi aso, ia, e fai matou galuega e tapenapena a o tafalefale ma mea uma lava. Ia, ona malo le feagai agai i le sami foi, tulata i le sami. Ia, e clean ia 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 autafa foi o le pa ma ma le lio o le o le o le sau e fai ai le matou taligalu ma mea faapena. Ia, o matou galuega la sa fai i le vaiaso ua tea. Ia, ae o le vaiaso lenei, ia, o o leaga o lea e faatimutimu mai ma faaletonu mai nei aso. Ia, ma tala foi tau o lenei vaiaso e faatimutimu. Ia, o tulaga la na ua malolo ai foi i lenei aso. Malo, a o le a tulaga i le taumafa? E o le ala e maua uma lava taumafa i Amerika e pei ona e fiafia i Amerika, o maua uma lava na taumafa i ina i American Samoa. Ua tele le suiga o Samoa, ua maua ai foi so o se ituaiga meaai lava. Ae leai lava se mea e anu faatasi ma le ma le ulu, le ulu ma le miti ma le falaeleni. A. Sala e te tausami i mea na e te mafaufau lava i le faleaiga la i o i San Jose. A, le masani alu i ai. A. A, ese, faafetai lava. Faafetai lava. Faafetai lava mo le taliina mai o tatou fesili, le gata foi la, mea sili ona alo manuia lava oe. Na, ia, e pau le mea take care, vaai o ke vaai o se namu. Manatua le faamai foi lele o le dengue fever. Ia ma ma le tulaga la aua ne i e fa te u faaosooso mai se isi atu oe mai se aisa ma oe. Mai, sau e, sau e kofo aku le kama lea e le kaikai ia. Ia aua ne i e tango i ai. A, ese, aua ne i tango se aisa i ngā. Aua lava ne i tango se aisa. E whingā ke pi. A. Ia, ese. Ia, o au le tale suesue po la tulaga o le, o le, o le, o le mea na. Ia, manaia tele. A, suesue ma kofo i ai. A, pi, se oo i ai. Mai le fafafine. Se oo i ai. Se oo i ai. A, ese, lava atu nei taimi, ia, a, pe i se mea o misi atu ia matou, e te toe faamanatu mai ma toe fai mai ia, i se mea o tupu ina ia outou, a ta te le faamavae ma mai ulofaaga. Ia, e pau lava mea o tupu i lenei foi itu i Amerika Samoa. Ae o lo o manuia uma lava ia tagata i lenei foi itu i matou nuu foi po o le matou alaalafaga i nei e mauli i American Samoa. Ia, e o le tala foi i le fonotaga sa faapena ona fai e Kanada fou i nei mai Samoa lava. Ia ua faaumaina ma iu ma le manuia ia ua atu uma lava tagata sa i nei na o mai fonotaga. Ia ae o nisi o tafafao foi i tuaga aoga, ia o le a toe faimalaga atu foi e faatasi ma lou nei tagata aua ia aoaoga latou e latou feagai ai i Amerika. Ia ae o nei Samoa lava ia, ia o tulaga lava e tasi ia ma mea na o loo tutupu ai nei i nei foi vaitau. Ae o loo manuia uma lava tagata. Tai lava. Ia, tai lava ese, ia lava atu nei taimi mo le alofaaga, e po e le se fia alofa i ai, ia te tele faamavae, ia ka ku le pese le susuga lea ia Vao, le lua feluaina e ta atu mo oe, e mo le alofaaga. Faafetai lava mo le tali mai. Ae malo lava le soifua, ae take care, alofa tele atu mo oe. Ia, faafetai lava, ae momoli atu alofaaga i lau susuga foi ma lau soatau o KP, ia, e faatautaina atu ai tatou polokalame i lenei foi aso, ia, ae le gata i lea o le tatou au mafuta. Faasilisili le tatou au mafuta ona o loo mafuta mai pea mai lea aso ma lea aso, ia, ae le gata i lea o tatou sui taitasi foi tatou Samoa e Talaave sa Futi Masi. Ia, alofa atu mo outou uma lava, aemaise aiga taitoatasi i lenei foi nei itu i Amerika Samoa. Tai lava. Ia, faapena foi, alofa tele atu mo oe ma le aiga i ina. Ia, ae faatofa mo nei taimi. Fakasoifua ese. Soifua ia. Fakasoifua. Na, na, tamaitai na o Ese Foleni, sui o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i ina i San Jose. Ia, a o lena o lo o i ai o ia i ina i ina i Amouli, ina American Samoa, ia aua foi fuafuaga ma tiute ma feau e pei ona i ai. O le taimi nei, 31 minute ona ta lea o le itula e 3, ia o le pese lea taina atu mo le tamaitai ia Ese ma le susuga ia Sive Vaiga Walesi, fai mai, e, ua matua poloka alofa aku. Poloka alofa aku le mai ka ela ia au so. Au e fea ke pi so le fea so ia. Ko aloka alofa faku. Ko le ia ma se mea la mo longa faku ko ia ia. Talofa atu ia Uliana Malaemi, fai mai lafo se aisa. Lafo se aisa ma KP. Ko se mai pe mo le aisa le pole. Ah, io. Seki, seki. Okay, mas ka ko aisa inga. Alu mea mai, aua toe fai mai, o aku nofu luna. Samoa. Se whamaria nā sunga nei ia Siva ngā walesi ma le pese nā wha mai waloka lona whatu ia mai le pese nā nā CD fou nā whatua sau nei ai tua pese le mana i o nā pese ia ma tō tele o lātou nā sa whai te fo tātou fasili a nafi a no e le whapea foi le o nā o le itupā tamaloloa po le e la whai wha mai le itupā tina lātou a e kere ngā a maua loa whai mai ko sa lafa po ke whai amio po ke whai amio mo walu o o ke whai mai ia oe tati hani o ke whai mai ia ia oe io leo nā le tamaitai a leo le kamaloa whai mai ko sa lava po ke whai amio a o ke whai mai lava ia ke oe o ke whai mai lava o whea o ke alu ai o whea le mea o ke alu ai leo ngā le kamaloa a ina ua maua ina ua po o le a le tulaga mai a le a foi le leo isi foi leo isi tamaitai mai ko sa pa ke whai leo a mea lo ngawha ngā a misi al vaega le whai nei toi ina a le tamaitai foi le leo ina kan koi inga ai koi inga le la iti latou a se la ko kalanga e se le e le leo le e le leo le mu latou e le alu lalo e alu luga e masau foi lana leo ale pau ale mea o le saofaiga vaku lau mea ai vaku o ke alu ai fea mo alu fea o ke alu fea mo alu fea a pau ale mea o ke foi mai ai ia oe kalanga le finge foi lele le la titi ia le koiga leo makua a se koiga le gofo le fale aua o le sa mea fai le sa mea fai fai a mea na tau ai tatou faapea ifo tau ai tatou osopaga e mea ngai ala maha o la ko io ke leo ke gofogofo nga o au ni ia se si o ke popole i fua wa anga faapea e fai se e o au le mea nga e fai o fai mai se faiga se si a ke au mo ko fai aku a e oso mai gofo gofo nga o le gofo a o ke au mai fea o ke fao o le gofo ala me fai gofo ia ka gofo gofo ala ia le sau me ko e fai a se mea la kange fua ke pi ia se mea la kange fua nā mea ka pantua le leo nā tamaitai foi le ka fai le titi le ia tamaitai la fai a matua lona toalua a le pau le mea le gofo e le gofo ngā a pau le mea o ke alu sau ai i le ma se mea o le ke alu o ka fao ia a o le toe o le alii la le ua maua e pe vaega le le maua la ko maua toe vaega e toalua e le tusa uma la tausaga e la ua kagi loa lau kama moka ka se maka ngā muku sole pe sole a puʻe se aka le taimi na o ka o ka se maka ngā muku le kaimi ngai whai atu maku a maka ngā muku le kaimi ngā o le se whai mai o le se malia o le se alii ngā o le se alii ngā whai langa excuse lona toalua e ke le fiafia lana o mai ka kupe o ka o ka se ko inga excuse ala o kama nga whai mai e ke le fiafia o le mo mai ka kupe le kengi la fe sole o ka o ka e matua le kai kai ona sao sao ai le pese lea e leai se isi alofa i tala atu o le isi alofa pe afai na te alofa lau manamea fai mai le kala lau kama le kengi lona toalua e ke le fiafia o le mo mai ka kupe fe sole nei kala faapea sole ia me huke le kohu ngai fai le kala ngā ia me huke le kohu a di ai Oh. Ia la, aua ne galo ia te oe faalefu ma sua mamoe. Aua ne galo ia te oe faale mamu kau ni sen, faamama avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o Aitalafu i se peimeni gafatia se tasi e latou finance facility, aiaiga faapitoa. Mafai foi ona fai meaalofa mo oe referral fee, mo ni ua maina e faailoa atu ai le auaunaga ma faatau ai nei lou sa i le Manukau ni sen. Tas. 17 Kevin Style Manukau. Telefoni o le 0987 1865, 0987 1865. Pe asiasi latou Facebook page, Manukau ni sen Cars mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ia na Eva e kapana lalo, ia aua ne galo atu o Heva mai ia Iado, i fale taavale o le Monoken Car, 10 Station Road, East Penrose. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sou sa. Tele taavale e filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le susuga ia Iado, i le telefoni na o le 021 524 040, 021 524 040. Manatua le Monoken Cars, 10 Station Road, Penrose. E Sunset Auto Limited le fale inisinia i na le 81 Huia Road Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki 276 051 276 ko le 021 0473543 021 0473543. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road Tiotou mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. Thank. lena e pei ona faafofoga mai ai le Punialavaa e ma le latou pese lena fai mai ana lese loa oe ou te le iloa. E se na pese na faatoa matagofie na pese nei vaitaimi e pei ona ae mai nei vaitaimi i le tatou CD fou na le tatou Punialavaa e pei ona i ai. O lea ua tulai mai tatou taimi ua 2 minute le itula e 3. Ia te faatalofa atu pe afai o lena faatoa e mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai i luga o le tatou Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Talaave, o au nei o Mr Gago, pea lau kama o KB le matautuina o le tatou nuu mai le 12 sepaia le itula e 4 i le tatou polokalame lea o le Faaauauli i luga o le tatou website le www.lopetvradionews.com na foi ma luga o le tatou Simple Radio app e te alu e download le tatou Simple Radio app, Simple Radio app e ona ave sao lea oe ina pea ma le fia afe leitioga i ai. Ona e lo le search le tatou Samoa Radio Talaave ona e mafuta mai le ina pena foi le website. Le taimi nei, ia, lea ua alu atu le tatou Facebook Live i luga o le tatou alaleo Facebook Live pei ona e silasila mai ai faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel. Le Facebook Live la lea ou te faatalofa atu ia Alofa Solomona mai Talofa malo le soifua e manuia tiute ma faiva o lenei aoauli. Faafetai lava Alofa Solomona e mafuta mai pena foi Samantha Morris na ua toe mafuta mai Filipo Risati pena foi Filipo Leolai malo tautua magai musika ole aoauli. Ia pena foi Falaniko L malo le tautua tauatai KP se kia oe mai le polokalame faafetai lava. Na o lo o auina atu pea le tatou fesili na e na e le o maua mai lava se tali o le tatou fesili na e pei ona auina atu. O le fesili pei ona auina atu ia po o le polo na e kiki i luga i le 10, 10 putu le kiki ai le polo. Ia lea ou te vaai atu e le i maua mai lava i se tasi le tatou fesili na e 10, o le tama soka. O le tama soka na tago kiki le polo e 10 feet pe 10 futu le mamao ia ae na peitai na toe alu atu lava le polo na toe foi atu lava le polo na i le kama. Toe foi atu lava le polo na i le tama. O le fesili le se fesili foi le pe fesili a tauiliili o se tau. O le fesili ia e tuusao atu lava, ka kiki atu lava le polo. E faapefea? O le fesili pe faapefea? Pe faapefea? Faatalofa atu nai matua na ua piki mai nei whanau ia aoga ia ua vaai atu 4 minute te atu la tolu manatua nai ma se se lava le auala ia ona o le tulaga ia le matua afai na se fia silafia tulaga i le tau nei a matou nei Niu Sila i nei Otawa i le 212 Preston Road nei faasalalau atu ai matua timu lava o nei Aukilani e pei eseese ma Aukilani mai i Australia. I le taimi sau ai i Sydney, Australia, leai ma se timu ou te vaai ai. Vaiaso atoa nga sau i ai, sulu manaia le la i Australia. Ia, a lea foi koe foi mai nei Aukilani, ia o lea foi e timu foi. Ia ona ou alu atu timu. A malulu timu, malulu timu. I te alofa lava i si vaega lea faigaluega i fafo, ia ona o le malosi o timuga, i nei Niu Sila. Ia po o le mea na ua tele foi na gasegase latou i le flu. Ia, a o Australia le mea na ou alu atu ai i le maliu. So le te fai atu o le sulu manaia le la i ina i Sydney, Australia. Ou te le iloa isi pitonuu o Australia, a o i ina lava i Sydney lava ia, o ka se manaia le sulu manaia le la i ina i Australia. Le mea na o lo o mafuta mai le susuga ia Filipo Leola. Ia ma le toatele o latou na mafuta mai. Faafetai atu ia Falaniko, e pena foi Sivatia, Meki, Tino Joy, na ua join mai, faafetai lava. Le ua tulai mai, ua 5 minute le tulai 3. Malo atu nei matua na ua piki mai whanau aoga, ia, e masalo toatele o tatou na ua i taavale, ia ona o le tulaga foi lele o le susu, te ua susu tamaiti i le whanau, e gata foi lola foi o latou faamalu, pe afai e lakalaka lava se mea na e savalivali e latou. Filipo Lalai mai nga koe ave e le matangi le polo i le kama lea nga kikia. Leai se tali, leai se se tali Filipo. Akua se se, akua ka e se se. E le se kama se se a kepi. Ua ke le o se se. O ka se se se, so le makua, e le se kama se se. Makua ke le la o se se. Talofa ia Filipo, Filipo se se tali. Ia Elena Pule, love you handsome brother. Ui fe fe susui o mai e le o susui. Toatele o latou le i luga o le Facebook. E ese mai le fesuisuiai soo o latou suafa ma sui mai le igoa sui mai. A lea ua latou sui mai foi le igoa o le tamaitai lea o Elena Pule. O ke iloa po o ai Pule lea fai ai. Ai o Pule foi le isi manatua e le isi o kaseni nai Samoa. Ia igoa ia Pule. Ia masalo po o Pule na lea fai ua tamaitai lea. A le ke pi. Lo po o Pule na kākou, kākou kaseni la. Ia le oso a e kaseni foi a Pule na o au e kaseni. Lo po o Pule na lo fai ua le kamaikai. O Pule le feoai i Samoa. E alu solo e feoai solo. Lo fai ua le kamaikai na o Elena. Sole faiga KP sole vai le tagata ituaiga le fai au tala. O le tulaga la i ai, o le mea la ou te iloa nei Australia, le va o Australia ma Niu Sila, lea la i ona kimu soo i nei, matua kimu soo i nei. Ia e le le se kilikiki a se isi, se tamaititi, kilikiki foi lele faapalagi. Matua o le kilikiki o le manaia o le tau, o le tulaga la e tau ona lelei le tau, e na e lelei ai le le kilikiki a tamaiti. Ia, a lea la ou te iloa, po o le mafuaaga lea ua tele ina sifi ai tatou i Niu Sila o Ausetalia, ia ona o le tulaga foi lele afai e te manao ia lelei le taalo o lou alo, ina ia lelei le tau i lea aso ma lea aso. Aua e faafefea ona iloa kilikiki pe afai a le oso lava i lea aso kimu, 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 kimu. A, e le mafai la ona lelei se kilikiki a le tamaititi pe afai e timu, timu soo. Masalo o le tulaga la ua toatele ai tatou ua sifi i Ausetalia, ia ona o le manaia o le tau a Ausetalia. A le KP? Ma le kele o kupe, o le kupe lava ma galuega. Mea ua kele na sifi ai tatou i o i ma le mea la na, e pei, e pei lona lua lava mea na o taaloga i tamaiti. Ia ae pei o le kupe lava, taugofie, tetele totogi. O le mea lena ua tele na sifi ai tatou. Aua ou te iloa au ia tasi lena mafuaaga lea na sifi tatou i Ausetalia o le manaia o le tau. E la faasoloatoa, ia e aoga foi lele mo taaloga kilikiki i fafo, ia a pe afai o na e fia lelei fia ao se kilikiki a le tamaititi. A. Ia la, o le tatou mafaufauga lava na, ia e tuu atu pea i ina, ia, ia, mea lava e tuu atu i ina, ia pe tau ifo ai lou mafaufau, ia a leai, ia le isi mo, ia, 8 minute tae itula e 3. Ia na e le i maua lava le tatou tali. Tau i le pou toe foi i le tama na kikiina le polo. Sese foi. Faafetai a le, faafetai lava mo le tali Filipo Leolai. A fai mai na toe ave e le matagi le polo i le tama lea na kikiina le sese. Juliana fai mai tau i le pou toe foi i le tama na kikiina sese foi. Faamalulu atu ia Filipo e pena foi ia ia Juliana e sese lua tali, faafetai lava mo le tali mai. Fai mai le susuga ia Filipo Leolai, o lo o manaia le la, le la o matou i Sydney. Na, ua uma ona avatu ana le la i tatou tala o le tau a Sydney, a Filipo, ia tatou tala o le tau. Le manaia o le tau i ina i Sydney, ia pe Ausetalia atoa lava. Ia, a o le tulaga lea e i ai matou nei, o lea lava, pe afai na te fia silafia, o lea matua kimu lava. O lea e faamanatu atu ai nai, fa, ai nai tatou matua o pikiina nai fanau, ia piki lelei le taavale, ia le gata i lea o se faamalu, ia ma alu faalelei lau taavale, ia alu liliu, alu liliu ma le auala, aua ne i mafai lava sina masese o le auala, femalie lou sa i luga o le auala, mafai lava se masese. O le pese la taina atu. So la ko vai se pese manaia lava e taina atu mo fanau uma lava na na ua atu latou ia lau tu ala aoga ia ma nai matua foi na sa ko piki mai se pese manaia KP vai se pese manaia lava a pese lava e tatau lava a se pese foi lele faamalo a ia ma le ma le tulaga foi lele o le ia na ua sau ia o sau pe le e le ua sau sa o le le e fefe e leai a o fefe a sau se pese foi lele fetaui ma le aoga a talofa e fea la koe sue mai a ia lea ave au i le aoga a pi manaia na ke pi ave au i le aoga mai ave au i le aoga a sau ia ina oso mai ave fe ave au i le aoga talofa e o fea ea le pese e fisau ia ave au i le aoga ua sau le oso mai ave au i le aoga a faamalo atu nai matua na o atu e piki mai nai fanau i aoga ia masalo Australia na le i tuua latou aoga ia o Amerika na ua leva na tuua la ua fai homework a tamaiti i taimi nei o Samoa na ua leva foi na tuua ia o American Samoa na ua tuua ia a o tulaga le pese na mo outou aemaise matou nei Niu Sila Siaro avia ma le pese lena. Ai, ave, ave au i le aoga Daddy ma Mami. Ai toe sau foi ma le isi tali lea fai mai ia le tamaitai o Elena, ka mai se tupe brother. Fai vili whanga o Luisa ala e lua, Senita Laki, me ka aku mai se kupe, ua le ka mai se pese au me ka aku le kupe. Pena foi Filipo ka nga kiki ai misi, koe foi ai lea o le polo iā ia. Le sese foi, a leai ia. O le koe le sese a le kali ia. Ka mai se pese o le overstay ia. A falekiki aku a le polo alu aku a kou. Ia sese foi le tali. Ia a le se mo iai. Ia alo tele lava lava no tali mai. Le ua tulai mai 11 minute le tulai tolu. Pese ne mo nei matua. Ma le whanau na o te piki mai nei whanau ia. Onga, malo lava. Whai o nā tiute ma le whai ma le lei. Aisea le mea ua le aoga ai. E se tupe o ka manatua. Ea. E whakala koe se pese mafua mo atu ai le upili aoga. Aua te faavaivai. Te au nei o Mr. Gago pela o kamo ke pi lunga o le tatou Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Tala Ave. Ai se ale mea. Ia pe o le wafonga mai le tatou faaoauli ma au nei o Mr. Gago pea ke pi se pa ele tulai fa le tulai ma 15 minute le tulai tonu sa faafofoga mai le tatou pese na ma le susuga nei a Shadow Avia. Ia pe ia na foi ua matai le susuga nei a Shadow pe ia Lupe Lupe Matasila Shadow Avia ia po o Sila Shadow Avia ma le pese matagofie na ese le manaia na pese ngai au gani atu ai le whanau na tua ave au le aoga ave au le aoga faamolemole ke le lava faalolo o le tua e ese le aoga le mea o le aoga o tatou Samoa ia tele lava i tatou matua e fosi tatou whanau e o e fai feau, fai mai ua lava gaoga, ae sau loa tatou alu e maumaga ma tausi fai tatou, a. Ia, a o isi foi lava o fanau lava ia, fiu foi nei matua e pulei i le aoga, ia, ae le mananao latou, a. Ae afai la e faavaivai mai le tamaitiiti i le aoga, ae faavaivai atu e le matua, o le tulaga la e i ai tatou, ia la matua le lelei foi le aoga le tamaitiiti. Ae manaia le faavaivai mai le tamaitiiti, ae tulei atu le matua i le aoga, fai, vaai mai. Ke le manao ia te oe te faalolo, ke manao ia e poto, e poto ina ia mo oe mo lou lava lumanai, mo sou oe lava lumanai. Ia oo foi fanau nei Niu Sila, Australia, Amerika, ia mo sou oe lava lumanai. Ah, i te le manao vaai atu e alu i le alu atu i le galuega e sau e le lava complain mai, ah, ki ngā lou kua, ki ngā lou kua. Fai mai ke alu e kiligi mo le bathroom, kiligi aku le toilet. Ia, aisea, aisea mafuaaga ua leai ona e fai na galuega. O le mafuaaga ona o lou le alu le aoga, ma e faamalosi le aoga, ma fai aku lea, study aku le mea, koe study aku le mea, koe study aku le mea. Ah, toaga le aoga, o lumanai na, po o le mea e maua se fasipepa, fasipepa foi lele po o se a e diploma e po o se po o se degree. Ia, o le mea lena e tautala mo oe, e te alu e sue lau galuega lelei. O se galuega foi e te usu i le taeao, la e ke fiafia e fai. Ae le faapea o se galuega foi e ala ona e alu e te faigaluega, ia ona o le tupe. A o se mea ia lou naunau i ai, pei o au le mea sa i ai. Galuega sa ou faia, e ala ona ou alu i aso vaitaimi la, e ala ona ou alu ona o le tupe. A o se upu lava ia ou fiafia i ai, e fai, matua leai lava lea. Ia ona o le valea, a, ma le vaivai, a, ia ona o le tulaga foi e omai mai Samoa, ia e fiu lava e kafai atu, a, matua e uma'i le aoga, ia, e, ia, ae faatamala lava tatou, ia tatou omai loa lea tatou o loa i galuega ia, pei ua lava lea, a. O le mea e fai atu ai se manatu, ia ona o le tulaga lea a faapea la tatou te ola uma lava i Samoa, tatou i ua i fafo, lea sa faaletonu tatou aoga, ae lea ua manuia tatou aiga i le taimi lenei ona o lea ua tatou i fafo, a, lea e maua galuega, ia ma ke tusa ke ke togi nei atunuu Australia, ia pea na foi atunuu i fafo i Niu Sila, Amerika, ma isi atunuu, a. Ana faapea tatou te le malaga i fafo, ae e te le i toaga le aoga i Samoa, penei o la e ke makiva i Samoa. Na o le au Na o le au popoto lava e o maua galuega, e pēlā foi e tele galuega i Samoa. O la tatou te matitiva i Samoa e leai ni tatou galuega, ia, a o la foi ia e ke masalo foi la te faigaluega, a o se galuega matua e kigaina ia, a o se tamai totogi lava. Ae faafetai ua lou tatou sifi ma tatou omai i nei atunuu, ia lea ua e faigaluega ai i le factory ia po o le warehouse foi. Ae o lau totogi na e i ai pe a ma le $40, $30, oka, fiu fai le faasoa. A. Ana faapea la tatou te le i toaaga le aoga a latou te Samoa i le taimi nei. Ae tatou te le o move mai nei i se atunuu, e penei o le a matua tatou matitiva lava. Ia ma leai ia ma se mea tatou te maua. O le mea lena e tatau ona faamanatu atu i tatou, tulei lava le tamaitiiti i le aoga, tulei tatou fanau i le aoga. I oo lava, pe afai lava nei nei ou alo nei Niu Sila, o fea lava, tulei lava, fai ai. Se ou te le manao ou te vaai atu e ika mai, faalolo mai ua ika lau galuega na e fai. Ia e faia se galuega e te fiafia i ai, e te usu i le taeao la e te fiafia. O le mafu, o le mea e te maua ai ituaiga galuega na, o lou alu matua sikaki lava le galuega lena. Afai e te manao e te kuka, alu matua sikaki le kuka. Afai e te manao e te alu e te ofisa, alu matua sikaki le ofisa. A, galuega uma lava na e tatau ona tatou faia. Taimi nei te faatalofa atu tatou nuu Iuliana, fai mai na ua toe 15 minute, ia na ua toe 20 toe 40 minute ta le itula e 1:45, ia na tulaga nei, ia na ua pe a ma le 2:45 i le taimi nei, ia masalo po se faapena i na i Brisbane. Iuliana, feiloai i na i le tatou faamoemoe, e pena foi Elena, fai mai fai mai le alofa mai ia Luisa Feagama la lua, Seluita and Lucky Sydney Rimoni, alofa tele atu mo outou. Taylor, Lucky Laikiki from Sydney, faafetai lava mafuta mai le vaega lea, alofa tele atu mo outou. Elena, ka mai le overstay, please. Ia na, ia pena foi ma Ramuta, amen. Faafetai lava. Elena, ka mai le overstay, please. Brother, pese oi brother. O le koe isi koe overstay i New Zealand. Nga o Australia nga overstay ai. Na, pe ma Amerika, Samoa. Ia ma Amerika. Fai mai loa tatou, tatou atu loa i tatou tali ua aumai. Ia, e pei ona aumai le tali a Falaniko, aumai kiki aku lava le polo alu i fafo o le malae, sapo mai e kiki. Au, o lava le tali a le tamaloa Falaniko, talofa e. Ae fai mai le tamaitai o Eleina, fai mai ia sele le ava. Kua mamao lava le fesili ma le tali lea e sau. Fai mai e sele le ava. A sau le tali Iuliana Malaeimi mai kiki aku poloka mai. Leai foi, tuitiiti a aso ke ofo au ia sole. James Asiata, malo soifua lau susuga Gago. Faafetai lava James, ia penā foi fana kiki aku le polo alu aku a kou. Ia nā la e leai ia. Leai ma se isi o sao sana tali, ia e faamalulu atu ai. Ia koe aumai, koe taumafai mai. A lea ua tulai mai 20 minute ai itula e tasi i ina i Brisbane i le mea o lo o mafuta mai le tamaitai Ramuta a ii. Ia o sala aku ia ka aku le overstay. E fefe ni overstay a ia a e ke foi au i le fiu. Ia sola aku e ka aku le overstay pe mo manao mai le tamaitai lea o Elena mai ina i Sydney Australia le mafuta mai si matou aiga na le sa fai le maliu. Na la mafuta mai latou ina i Australia. O fea o i ai le kako overstay. Sau ia e. Ia o faatalitali atu tatou overstay e la ka aku le pese le ta atu taimi nei ia mo outou uma lava e mafuta mai ina ua toe 22 minute ua tea le itula e 3. Malo, faamalo lava le tautunuu lona sa'i feau ma galuega ma tiute o lo o feagai ai totonu o faifaigaluega i totonu o maota ma laoa. Faamalo ai foi nei matua, tama ma tinā matua. Le gata i lea, ia o i latou foi na ala sauni atu foi i aoaoga, a nei, i sauni atu i galuega. Faamalo foi le onosai ia te outou, ina ua lava le isi malologa. A, pese le matou uma lava, pei ona fai mai le susuga ia Fa'i Paua ia Kopo, fai mai. Pese na, ia e te nofo ai loa i luga, ia ma tapena loa, ia vaai lau lunch, ia vaai le afu le ofa i galuega, ia ae o le vaega lea la manava, ia na ua tau moe latou i le mea lea e koloki ai, na ua fai le latou tiu i ina i le taimi nei. E se avatu lava le tatou fesili i le susuga lea Falaniko lea ua mai lana fesili, a lea sa kalikali mai lava. O le fesili faamolemole lava, o le polo o le o le kamasoka, o le kamasoka sa kiki lana polo 20 feet le 20 futu, 20 feet, ah, 10 feet le polo. Kiki a koe foi mai le kama le polo. Pe faafefea ona fai? Faafefea ona koe foi mai le polo ua kiki e le kama? Ma kua ua kiki le mamao lea e a ma le 10 ia feet, 10 feet ang kiki ai le umi mamao. Ang koe foi mai le polo le kama, kama soka. O le a le tali Falaniko? O le, ele, o le okami aku le fesili. O le fesili ia, lea la ku sao sa kiki mo ia le kama le polo. Pa o la mea faafefea, faafefea. O fea na kiki ana e le polo e koe foi mai le kama. Ah, ke o pe a fai le mo le tali. Nga e toe avatu ai ia le tatou mafaufau, ka koe mafaufau ai, exercise ai tatou mafaufau. Au amaka nga kau tau fai ua seasea mafaufau. Ke langa fai ma le computer mea uma. Fai le calculator. Yes, man. Atua fai laki sivasiva atu. Ia e tau fai na e sivasiva mai. I. Malia na suga na ia Faipo Iakopo ma le pese na fai mai hani ua tele lava lava i o le tulaga na ua i ai tatou e faigaluega i le taimi nei fai mai he ua tele lava aemaise a tatou na e le i e le i pasee a tatou na sa faigaluega lelei ia sa fai uma galuega e le e le faigaluega vaavaai ia pe pasee solo foi lele e pei ona toatele ai tatou la e pasee solo a afai na sa faigaluega lelei a ia faamalo atu ia te oe ia o tulaga nei tatou tatau ona tatou faamaoni a faamaoni me iti e pule me kele pule me kele a le o le pei o le pasee solo i o ia na e sau lea i le fale ia e sau koe sefe uma mai lou malosi na e sau ma oe. O isi tagata o isi galuega e pei lava e leai ma se mea o faia. E pei lava e uma lea le aso e leai se mea o faia. Ona sau la ia lea faiga toe fai ama feau i le fale. Tusa la matua toe tuu uma lona malosi atoatoa la i ai, aua la e tele le mea la le malosi lea e sau mai o. Sau ai loa toe fai uma galuega i le fale. A o le mea la sa fai i o, sa matua pasee solo, mark around solo. Ia, e au talitonu, ia, afai o oe se kerisiano, ia, e le tatau ona e faia lena mea. Pe afai o oe se kerisiano e te alu i le lotu i le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, te alu toaga i le lotu, totonu e le tatau ona e faia lena mea o le pasee solo i le faifaigaluega. Tulaga tonu lava ua ta atu ai le pese lena pei ona e faafofoga mai ai, ia, o le tulaga lena e tatau nei tatou pe a tatou uma se galuega e tatau ona faapea ifo, e honey, ua ka le lava, matua ka le lava lava. Ia, o le tulaga lena, ae se i toe atu le tatou fesili faamolemole lava, o le polo na kiki e le tama soka, e kiki atu lava le polo, toe foi mai lava le tama soka ae pe a ma le 10 feet le mamao na alu ai le polo. Pe faapefea ona toe foi mai le polo? A o fea foi na kiki ana i le polo, ke ofo au ia. Ia fai mai le susuga ia Falaniko Televaa mai kiki misi, kiki ae misi. Ia sese foi le tali, faafetai lava mo le tali ia Falaniko. O le tamaitai ia Ilaina Pule, na kiki e le kama le polo, alu atu le polo kau i le pou, toe foi mai loa laia o le polo i le kama, toe kiki foi lea i le kama kau i le kou. Oka. Oka oka e se sese, matua sese lava. Ke lei o le kali sole le umi o le kali ke whaamakala whaamakala mai ia. Ia ae o ngā maka mai a le sese. Ae koe whaiu a le sese. Koe sau le kali a Falaniko mai misi ae misi mau ai le polo i lima o le kamasoka. Mai misi ae misi mau ai le polo i lima o le kamasoka. Sese foi. Fai mai Uliana me nga kiki a mata moe koe sapo le polo. Koe kiki a sa o le kali a tamaitai lea. Me nga kiki a ka moe koe sapo le polo. O fea na kiki anga i le polo? Le koe kiki a o fea sa kiki anga i ai? Kiki a mata moe koe sapo le polo. O fea la na kiki anga i le polo? A fai sa kiki ai le polo. Lea ua pei lava ua toe maua ma tau manaia le tali lea fai mai kiki makamoe toe sapo le polo. Ia, se faamatala mai se isi faamatalaga manaia o fea sa kiki ai ai le polo. Ia manatua e 10 le mamao, fea sa kiki ai le polo. Ua leai ona toe foi mai le tama le polo. Fea sa kiki ai? Ha? Se lako lako ta fasaga pisinisi la. O ma tatou pisinisi ia. E ona tā atu lea o le pese tamaitai o Elaina Pule e pei ona ia mo le manao ai i le pese na fai mai o le tagi a le overstayer. Ia la, aua ne galo atu ai faalotu ma le sua mamoe. Aua ne galo atu ai faale manu kau ni sen, faamama avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia se tasi. E latou finance facility, e aiaiga faapitoa. Mafai foi ona faimeaalofa mo oe referral fee, mo ni ua ma aiga e faailoa atu ai le auaunaga ma faatau ai nei lou sa i le manu kau ni sen. Gas. 17 Kevin Drive Manukau. Telefoni o le 0987 1865, 0987 1865. Pe se latou Facebook page, Manukau Nissan Cars mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ia na eva e kapana lalo, ia aua ne galo atu o he mai ia Iado, i le fale taavale o le Monoken Car, 10 Station Road, East Penrose. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sou sa. Tele taavale e filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani le loa le susuga ia Iado, i le telefoni na o le 021 524 040, 021 524 040. Manatua le Monoken Cars, 10 Station Road, The Sunset Auto Limited, le fale inisinia i na le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le New and Used Cars. Manatua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. E la faafofoga nisi na o tatou company pisinisi na ia pei ona e faafofoga mai ai. E toe faamanatu atu lava le tatou konoseti lea la fai i le aso 25 o Kuso, Law Pay Global Networks. Ia e $20 le ulufale e cover charge e fai i ina i Brisbane i le aso 25 o Kuso. Faafiaina oe e au nei o Mr Gamo, pe lau kama o Stau, le afioga ia Tauli Petelo Lia, e pena foi le afioga Gafakasi, le afioga ia Fuimaono la Eiso ia Vauli, ia ma tama o le Pini Band i ina i Brisbane i le aso 25 o Kuso. O nofoaga e fai ai o le PCYC Hall, numera 10, numera 7, Jacaranda Avenue, Woodridge, Brisbane. E BYO, manatua BYO. Aua ne i galo ia te oe pe afai na e te fuafua e te malaga atu i o i Brisbane i le weekend o le aso 25 o Kuso, ia na o le a fai ai le tatou konoseti po o tatou show tele lena o le a tele ni au pese e usu ai. Pena foi le susuga ia Afioga Tauiliili, ia le gata i lea o le Faili, le afioga ia Fuimaono Laeso ia Vauli ma tama o le band la a faafiafiaina oe mai le po atoa mai le 6 se paia le itula e 12. BYO, ia na foi la maua atu ai foi le CD fua na o lau CD fua na o le Mr Gago Volume 7 o le a tufa atu mo i latou uma lava e muamua ona o atu. I latou e muamua ona o atu, ia o latou na la a maua latou CD, ae afai e te tuai atu, ia ona faamalulu atu lea e le maua sau CD, ae tau e vave atu lava. Taimi nei te lava ka ko pese tamaitai Elena Pule mai o le tagi a le overstay. Ina ua tulai mai tau taimi 35 minute o le tale itula e 4. E tale 4 ina faamuta foi le aso tautua mo le tatou atunuu i lenei aso. Masalo faatasi mai le susuga ia Big A. Ia ou te le iloa pe ma pe ona fai sina mai o Big A i le mea la i ai. Le flu, ia, ou te le iloa. Ae manatua aua ne i galo tauiliili Petelo Lia i le lana polokalame lena nei pe a tala itula e 8:12 nei i le afioga lea Tauiliili Petelo Lia Stau. Aua ne i galo toe mai le 8 se paia le itula e 12. Ia a o le susuga ia Big A, ia ou te le iloa pe ona fai lava sina fulu. Tatou polokalame na e pei ona faailoa atu aua ne i galo ia te oe, ou te faatalofa atu ia latou le mafuta mai. Ia lea ua sao le tali, lea la ua sao maua le tali. Ia pe koi kiki a sao le tali a le tamaitai lea o Iuliana. A fai mai kiki a mata moe koe sapo le polo. Ia lea la ua Lea la ua aumai sao loa la e le susuga lea ia Falaniko le tali, ia mai kiki sao ai i luga. A, na tonu lava, o le tali tonu lava lena, na kiki i luga le polo. O fea na toe foi mai le polo soka pe a tago e kiki foi lele i o. Kiki faa kiki faalaumiumi, ia pe kiki faakokolo. Leai. E kiki agai i luga le polo, ia pe le a ma le umi e 10 futu. Ia ona toe foi mai lea o le polo i le kama. Pau lava lena o le aikia e mafai ona toe foi mai le polo i le mamao sa kiki ai. Oka oka e fiafia. Falaniko! Ia uma le taimi polokalame na mese mai lea. Ia na ua sao lelei lau kali kiki sao i luga. O gaia ma koe sapo a gaia. Woohoo! Lelei tele tali taumafai taumafai mai le susuga ia Falaniko. Na ua iu lava na sao lana tali. Faafetai la Falaniko pa foi togi fono faafetai le mafuta mai. O lea la kiki i luga o gaia koe sapo. La la na o lua tali le susuga ia Falaniko na aumai ia na sao uma lava na tali. Ae pei o le tamaitai nei o se tamaitaiga o ifo le igoa talofa e Uliana. Leai, o ai le se nga ko kia sa mana kali. Nga o o le ko kia sa long kali. A pe ia Uliana, Uliana ko kia sa long kali. Ia ana la se, ana la ko fa sa mai sunga Niko. Faafetai lava Niko mo le tali. Ia a mese mai e lau address ia e ona auina atu ai lea o lau CD. Ia se tasi o CD a le susuga ia Prince True po o le susuga foi ia Piki Brother. Faafetai atu ia utu e lelei flei tu na kiki oi le ui talofa e. Ia na aumai foi le kali e utu e utu eli eli e fei tulifua mai na kiki ngai luga ma ka moe lea toe foi mai le polo i lalo a o loo tuli e ia. Ia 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 manaia foi i sao na fetau. Ia e sa pona na mo Falaniko tali. Kiki agai i luma ae mamao ma ka moe i luma e tuli le polo ae sa ia toe sapoina lea o le polo. Ia faafetai Uliana na toe taumafai mai la Uliana. Ia leaga na ua maua e Falaniko le tali. Ia e leina pule ka mai le pese please now. Oi fefe ia lea ua ka aku. Amata le pese taimi i koe amaka le mai le pese tamaitai e leina pule. Na fai ia pule. Ka mai kiki pule o ka ko. No ka saini ia. Na na fai i lo lo ka saini nga pule. Yes, sir. Yes, man. The story of the Jack is the Rose, is the Titanic. Okay? The story of the Jack is the Rose, is the Titanic. Ia, ou te valaau atu i le tamaitai faaipoipo ina ia e tali mai i fesili nei o le tautoga. Aua e te tagi, aua e te loto vaivai, o lo o i ai faatasi ma oe. Maloloina pe ma'i. Aua e te pō. Timuga pe mugala. Faamalo faamau. flu pe pneumonia. Tino vaivai pe tino malosi. Yes or no? Seevae tosotoso pe savali i lalo. Faamatete talia gofie, o le a sau galuega e fai pe a tuai soo mai lou toalua ua leva le po. Faamata e moni lou alofa pe faalotolotolua. Lau fofoga fiafia pe faasiasia. Vave atu pe tuai soo atu lou toalua. Fua faalausoso le niu pe fua faavava. Aiga fuafuaina pe faalalavasolo. Moe atu i le fale pe moe sese. Loto leaga pe loto palapala. E fiafia lava e faasilasila atu le bingo bingo bingo. Le maliu faavalevalea le uso se atalii po o se tuagane ia Rose Jack Titanic. O le a faia ona toe sauniga i le Samu's Takeaway i le afa o le 4 i le vaveao a nanei. Auē ua maliliu toa ua fiafia ai Samoa. Yeah, boy. Tatou taalo i Welingtone, malolo Niu Sila. Sau le lipoti mai ia Seiuleifi ua tatou laki. Tatou toe o i Las Vegas, kigaina le vaega lea i Niu Sila, matautia le sau a Seiuli. O i ina i Adelaide, o le mea e tasi. Ae mafetaui loa ma le Saina fai atu, Sole, e te nofo i Sipeni Samoa? Oh, o au uma faaipoipo. Mai, oh, au ki ngā loko, ki ngā mea. O ki ngā makamaka, vaai la ia na karanga fai mai ia te au. O au makamaka ki ngā mangava aka. O kou Niu Sila faafafetaui koko muku kae maka. Kasi kama Seiuli fai mai o kou siamu piki mea kekele. O au alofa kiwi soli e magu lelele. Au kele alofa kama igoa peika. Ese malo kalo, ese malo pakeka. Au o momo lomo kapekeni Niu Sila ulupo. Kele kau faalili, kama fau kua oko. Kasi au fia maua ka fua kikinga. Tau lea oe kele faaauau Niu Sila. Oe le vaai, ua le ka ofiofi numera 9. Pau lea kau makau, kau maka feema uila. Kasi kama Seiuli, kasi kama Seiuli le ifi, kele mimika. Oe whangau Savai le ai Niu Sila. O kou mangaku o kou sifi. Avaku loa le aualamu tango mikimiki. O au le koa, takai ususu. Ko i luga kau sulu i e koe kiki paulu. O au whakaupaki punga whao. O mamimika, ngau o o. Toe whaauau, toe whaakuau. Ia te mesa te patipati mo le faavifiaga lena e pau lava lea le Saina e nofo i Samoa ae leai se faaiu Saina. Ua faafofoga le tatou Ekalesia i le Tala o le Tupe o le tatou galuega. You, our Ekalesia, listen to our money to work our department. O le teutupe lea faa-Samoa a le failautusi lea faa-Papalagi. E ui lava sa tele le komumu, ia a o lenei lava ua maea. Even komumus everywhere, but our aim is finished. Faafetai tele lava i le itupa o tinā le galulue malolosi. Ua vave, ua vave maea ai lenei galuega tele. Thank you special for the Department of Women Affairs for your pushing to our work. E ui lava ina pasee le itupa o tamā i le tele o taimi, ia ae le sili lava le ta'i i lo le tapua'i. Stand by and eat the food together with pasee is good for men. O le tau atoa o la tatou galuega e 25,000 tālā. The total of your love for our work is 25,330,000 tālā. A uma ona tatou faia ona tatou faapea ifo lea, o i tatou o ni auauna le aoga. If you finish, touch your gun and say, I am a soldier to the heaven. A tatala le fili alii, talosia ia taunuu manuia i o tatou aiga. If we finish, go and take fili alii to your home. E moni sa tele faafitauli sa feagai ma le galuega. Our work is many wrongs to answer. O a'u, e ui ina lagona le vaivai, ae taumafai atu lava mo le maopoopoga o le Ekalesia. Me, I'm falling in love, but I want the Ekalesia to love together. Sau mai, sau mai. na mai le afa pese na fai mai DJ oh ia ia DJ le kosoa ma pese na fai mai tau mai tau mai pe e te lofa moni ia na foi sa vai atu ai nei tatou tala malie ma tatou faleitu na ia atu foi lea tatou fasanga pisinisi ia ma nisi na o tatou musika na sui pe floi e pe ona faafofoga mai ai i le pese na fai mai se kau mai kau mai e se ia le tau mai taimi nei kau mai kau mai pe ke alofa ia ke au tua mea uma lava na e tau ona tau tau i ai ia fai foi ona e tau faaletonu lou soifuaga taimi nei ona e ke faagoagoa pe na e te mafaufau e mea fai le kau le depress ia po o i tele ni o faafitauli na i ai tau se le tau pe foi sau mea ngai ngā ngā foi tau tau talofa atu ia le folo mafuta mai pela foi ma Pela a Young hello from Sydney Australia tai Pela mafuta mai Sydney pena foi laki ngā Sydney ina faafetai mai mo le pese na sa taina atu ma la oa pese na le tangi le overstay a fai mai Elena Pule faafetai i lau afioga Fevelili Faau Feagaga mo le pese God bless love you brother ai lava ina pese na tangi le overstay na tata atu ia ma le pese le tau atu mai tau mai tau atu ia pe eti alofa moni ia le tau ia aku sai pe te le alofa ia mai foi ke le alofa ia te oe ke mo so alofa i kasi ia ke oe pau le mea lea ou te malai ona ou naunau atu ia te oe e fia fai o pepa leaga le kau e le alofa isi tagata isi tagata e fia fai lakou pepa uma loa fai pepa ia uma foi ma le alofa lakou ia fai ia a fai na te mafuta mai a fai na te ina alofa na ia oe ia tau tau atu le alofa ma tau atu ai mai alofa maoni lava iai ia la o tatou polokalame na nei aso le tatou faauli na mau Mr Gago faapea ka ma KP faafetai atu latou uma lava na mafuta mai tagata o gafa ia kalai tele o gafa ia kalai mafuta mai alaga tele latou uma lava na tele iloa le alofa na mafuta mai e pela a yong na futa mafuta mai na Sydney Australia faafetai lava mafuta mai mai 12 se o mai ni taimi la o talitonu i Kalosia Kalosia faamanuiaina lau finagalo i se tautua faatauvaa a le tatou Samoa TV Talasa ma le tala Mr Gago o le tatou website www.baytvradionews.com pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app pena foi ma luga o le tatou Facebook Live le live atu ai ma luga o le tatou YouTube channel. O le ngala atu ai ia la afiafi nei tele vai atu lava ia PKA ia afai le isi PKA ia la tuuina atu tatou pese mana na ia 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 se i paia le itula e 8 ia ona e faafofoga mai lea i le tautua atu a le afioga ia Tauiliili Petelia po o Kamositau mai le 8 se i paia le itula 10. A o le Mr Gago le se upu le tautamalii foi e faaletonu i lau faafofoga mai ia faamagalo lafo lava matua lafo lava po vaai se mea mamao lava e lafo i ai ia aua lava nei toe manatu lava i ai se isi faagalo mea tuanai ae tatou savalivali mo le lumanai. Pese lea e taina atu ia le susuga na e pauga tai luga le pule lana CD fou le faatoa sau nei tua ia tatou te faamavae ai ia tele nei afiafi ma aua te galo mafuta mai pea i luga le tatou Simple Radio app pena foi ma luga le tatou website ia tatou musika lea le atu atu ai ia se paia le itula e 8 faatasi mai le afioga ia Tauiliili Sitau ia pe o ke matoalua atu foi ae manuia tele nei afiafi tofa soifua. Thanks, brother, for your great service. Very appreciate. Thanks and God bless you. God bless you, Gafe Akalai. Alofa tele atu mo oe ia ma le tama ia ma se foi le nofo alo. Manuia tele ia malologa lenei po ia ma le sauni atu foi aua taumafataga le afiafi. Gafa, love you Gafa, KP. Gafa, love you. Malie. se